tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad stock na ang alas 11 sa aga. Welcome mga kaibigan sa pagpalagad siya patutunan Bombo Report, Bombo Hanay sa Pet sa 5 na kita karoon niya sa bulan sa Marso. Pang Sabado ng edisyon sa patutunan. Una nga Sabado sa ikatlong bulan na tuwig 2022. Kamusta na kamuatan mga suki aton matagpulamati aton sini mga kabombo sa kabusan nga sulod sa Bacolod, mga suki naton sa mga bano kasulod sa kabusan niya sa aton sini nga probinsya. Welcome tama na. Mga nakatutok live sa aton sini FB, sa aton sini YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas nakabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, makitaan, mabatian nila ito pabalagan sini Udto, inyo pala tuntunan Bombo Hanay sa Udto. Of course, ang atong karon nga mga masako-sako pa nga mga manugbrigya sa aton nga mga merkado, ay damo pa nagingagaw sa bunga, nagingagaw pa ni pamakalo, lulutuon pa niyagahon pa sa ilatag siya ka mga panimalay. Kamusta ang baklanay, kamusta ang bintana, isining adlaw sang Sabado. Mga kautoran atong nga rastag sa nakapuluyan, iba nagahimos pa panyagahon, iba tapos na panyaga, iba narapa karon sa tagsa nila pa kalamisa. Hana pa lang magpanyaga mga kaibigan natin makita diriya sa pagdulong sa inyo sa mga nagapahuna mga minute nga mga balita mga talakayan nga aton gaan pagtamod sila nga ugto pagpalagad siya patutunan Bombo Hanay sa ugto. Mga driver naton nagabanat-banat pasada sa piyak nga wala sang trabaho sa ato sinipang publiko nga mga talatapan kagapila ka mga pribado nato niya nga mga kumbuyahan mga utod nato nga travel pa sa pila ka destinasyon pila ka lugar padulong niya sa aton probinsya along lang samtang nga kuan ka modera nagapadulong sa inyo sinitagsa ka mga destinasyon. Kaupo nyo tagsa diri ka sa Barasong Ugto Bombo Dennis Rudica. Ano mga balita ang aton balita ang aton
gaan igtalupangod sining to sa aton sini mga nagapauna nga mga balita lokal ang aton sining kapulisan nagapatigayon karon ako nagsugod na pagpatigayon sa training sa 30 ka mga PNP members sa Bugos nga Western Visayas para iya sa paggamit sa ining remote control robot sa ila pagresponde sa especialmente may mga ara bala sa bomb threat. So may ara na sa advanced nga technology nga aton PNP pag sini paggamit sa ginatawag nga remote control robot mga kabinan. Ibalon ta na karon sa pahayag sa aton sining head sang regional regional head sang EOD diri sa Western Visayas na kay Police Major Gary Alan Rizoma. Kagdaw kang pagin naton yang mga balita, makaparian ko pwede na maka-endorso sang kandidato. Iniya suno sa PPCRB sa report na karon ni Bombo Andrew Burgos. Kagdaw pa naton yang mga balita lokal, of course ang kuha man naton ko sa paig sa pamilya sininggin tiro patay ang anay membro sang Bacolod City Police Office nga si Ryan Lumugdang nga gintiro dira sa tubangan sang isa ka universidad na sa mga barangay 40 sadtong tinalikdan nga gabi. Of course ini magkaroon ang problema sa ato sining sektor sang transportasyon mangin ka upo naton kuno pila naton nya ka mga drivers sa mga public utility vehicle sining daw wala na untat kadalagko pa nga saka sa presyo sang mga produkto sa petrolyo. Ibaloon tanay karon sa aton sining live nga pag-angot man sa mga driver naton dira sa may north bound terminal. Sa mga nagapauna naton nga mga balita sa palibot ya sang pungsod, si Energy Secretary Kusi nagmando na karon nga magapamtang sa ginatawag nga Strategic Petroleum Reserve Plan sa piyak sining sinakaay sang presyo sang petrolyo kaya gini nagluntad karon nga krisis ito sa pungsod Ukraine. Di dapat gito may ara kita reserba kay base kun maglalang kinagamot bla kag magninit ang shipment supply sang petroleum hilin sa ibang nga nasyon. Kag ang LTFRB naghangyo na karon niya sa PNP nga kung pwede magbutang sa mga PNP personnel sa mga public utility vehicle para strikto nga mapatuman ang COVID-19 health protocol. Balayin lang sa bungo sa piyak nga limitado lagapon ang pagpanugot sing capacity sa mga public utility vehicle. Ito ba punuan man, may standing position pa sa mga public buses na ton. Despite siyang manubo-nubo ng kaso sa COVID-19 sa atong sininga pungsod. Sa balita sa luwas, dismayado karon si Ukrainian President Zelensky matapos nga wala gin aprubahan, wala gin panugutan sa NATO ang iya sining hangyo nga kung pwede magdeklara sang no-fly zone sa aerial space territory iya sa Ukraine. Para kung tani ko na mapunggan ang mga pagpamumba, pagpatigayon sa airstrike iya sa Russian jet fighter. Sunod sa kay Ukrainian President Zelensky, nga daw gingaan ng gapon ligwa kuno ang Russian jet fighter nga magpadayon sa pagpamumba, pagpanalakay sa pungsod Ukraine. Sa muna mga balita ang aton kapatamod, balita ang aton ni Himay-Mayon, sining ugto na pagpangalagay siya platutunan Bombo Hanay sa ugto. 25 minutos na nakaligad sa takna nga alas 11 sa aga makibinan, 5 tayo ining wala untat, kag padayon pa sa Martes siling naton as early kino siya agagin report na nga ang presyo sa petrolyo, ang gasolina, crudo, kag iban pa nga mga petroleum byproducts magisaka naman. Particularmente ang crudo kag gasolina. Next week, expect ron nato ni
tubtob 4 pesos from 3 pesos to 4 pesos or posible ganyan malabot pa sa 5 pesos ang gasaka sa krudo kag sa gasolina mga kaibigan. Siningkote ining sinakaay sa nga presyo sa gasolina, kita nga end user diri nga apektado. Tanan sunod mo. Tanan masaka ang cost of production masaka. Ti mga negosyante, mga manufacturer, hindi man niya mapektuhan gid direktamente kay ang saka iya sang presyo sang krudo, nga parts ng abi nila ng overhead expenses, ipatong lang sa presyo sa ila sini nga gina-producer, gina-produkto abi, ginahimo nga produkto. Kita mo yung mga pagsaka sa presyo sa mga produkto. Kita yung end user, kita nagagamit, kita diri nga apektado. Tumasin sa nagsaka ang raw materials, bangod kay nagsaka mablayra namon sa hauling sa mga kwanamon, mga material sa paggamit. Ipatong na sa negosyante sa presyo sa produkto. Nga iya ginabaligya, ginadala sa merkado, ginadala sa mga supermarket. Kita yung manugbakal, kita mag-abaga sinitanan. Kaya masaka ang presyo sa aton nga ginabakal ng mga produkto. Paano ang mga workers? Paano ang mga trabador? Mga ultimo nga mga trabador? Ang gaplite, ang ga-commute adlaw-adlaw. Here's ka masaka naman ang presyo ang plitihan. Ang sektor sang transportasyon, nagdemanda man karon nga magpasaka sang plete. Bangod sang kadako na nga ginsaka sa presyo sang krudo kag krudo kag gasolina. Especialmente sa mga public utility vehicle naton, krudo ginagamit. Mga buses naton, mga jeepney, tricycle, gasolina, taxi naton, mayroon may ibang taxi ng gasolina, mayroon may ibang taxi ng krudo. So both, krudo kag gasolina makimanan. Kung magsaka ang plitihan, singkuti dugang naman nga huol sa aton sining mga trabahante. Especialmente naga-commute, naga-plite adlaw. Meron ko sa katrabador nga tatlo pa kasakay mo. Kaya makalabot siya sining lubrahan. O ma-double ride pa siya. Kaya makalabot siya sining lubrahan. Pagpuli, the same gyapon. Double ride gyapon. Di kung magsaka ang plitihan, pila naman ang idugang sa iya sining budget. Sa plite, tag sa kadlaw. Ang sweldo, ay man nagsaka mo. Ang sweldo, ay mga pong saka. Tapos ang ligad do, pinakat yung pandemya ta daw. Wala man to gani mag-grant ang mga hangyo nga pagsaka. Tanan ka saka, presyo ka saka, sweldo ay ka saka, Poridor si Juan de la Cruz, Mosmos si Juan de la Cruz, mga kaminan. Di mo na problema, dira. Kung nag-travel, nagkakaroon nga dako ng budget ni mo sa travel mo. Di mo okay lang na kung mga ginaobrahan mabig, hatag man travel allowance, may ada kaya daily allowance dira. Mga kaibigan, okay gina. Pero kung wala, another burden, dugang na naiyang imo nga budget. May kaya subong ka, way klase. Ang mga estudyante ta, online, module. Pero kung may klase pa ni, sipab lang ibublajitan nga plitihan adlaw-adlaw. Sa imo sining estudyante, may 3 ka estudyante, away na. Plus pa ila nga bida nga allowance pagkaon. Diba sumungsiling ko ay klase, way sing may ara man sumung pila lang kanahot naga face to face. Umuna lang sinta problema gid naton subong. Sa part sa mga mamugon, ano ang ilas sining himuon? Ano ang mga tikang? Balati, sugot man aton nga mga sektor sa mamugon, sining hangyo nga saka sa plitihan. Po definitely, ning sunod-sunod yang saka sa presyo sa gasolina. Ang aton ning labor group siya, natural na gagunto gini. Kaya di way masumong saka sa suldo pa mo. Sining nga tuweg, duway man. Last year, ang bot, implementar, duway man gani. Para mas mga inmatagwa. Alit sa pek natin ng linya,
si Sir Winnie Sancho no sang Secretary General sang gawa mga kapilan. Paribulon to kung anong ilaman niya side, anong ilang mga tikangman, ano ang ilang mga kontribusyon para mahagan-hagan o masulbar ni problema natin kung krisis natin sa presyo iya sang mga produkto sa petrolyo. Sa pekalinya, Sir Winnie Sancho, mayong ugto. Welcome sa Bumbuanay sa Ugto Library sa Bumbuanay sa Ugto, Bumbu Dennis the Line, Sir Winnie. Yes, Bumbu Dennis, no, mayong ugto si mo, labi na gid sa aton mga mamumugon na nagapamati sa imong programa. Yeah, salamat sir sa imo sining tiyempo, no. So sa part sang labor sector, sa part sang inyong grupo, especially sa part sang gawa, no, hindi naman ma-deny na, hindi ta naman na matago nga pila na ka simana, binugula na, nga kada simana gasaka ang presyo sang produkto sa petrolyo. Next Tuesday, March 8, another round of increase naman. So dako-dako pag ini nga increase ang palabuton. No? Silingkot kon kita ni sir nga ordinaryo ang mumugon kung naga-commute ka lang sini adlaw, another burden, another budget naman ni sa bulsa nga mahalin sa aton nga ordinaryo ang mumugon. So sa part ninyo sa gawa sir, ano mga tikang subong, anong mga plano, ano ang mga ginihimo nyo to protect manabis ang aton sini nga sektor sa mga mumugon, Sir Winnie? Well, salamat no kay timing gid ni no nga nakahinunanon kita bahin sining issue subong sa din i-check gid ang mamumugo no. Well, in the first place, duwa na katuig no nga wala sang wage increase ang mamumugon diri sa Western Visayas. Dason ang purchasing power sang mamumugon nanaog no by 24%. Ang buot sing ganon, ang 1 peso is only equivalent to 76 centavos, no? So sa isa kadlaw, ang nadula sa mamumugon mga more or less mga 95 pesos gid, kag ang nabilin sa iya sa 395 ang ginabaton niya 300 na lang. Dugangan pa nga ang tanan-tanan nagasaka, no? Luwas sa sweldo sang mamumugon. Karon ang sud-sud nga pagsaka sang gasolina constitute what we call a supervening condition. Now sa rules ng NWPC, kung may ginatawag nga supervening condition, may diretso ang mamumugon na mag-file sa another round of wage increase because of the erosion no of their purchasing power. Gani sa sinapol namon sa wage board sa maabot nga February 10, magagay ako sang manifestation. Kaya nagkaroon ang mahimo sa Regional Wage Board in the midst of this worsening economic conditions, the deterioration of the workers' purchasing power, and in addition, ang increases ng basic goods and services. Kaya gindinay Manila ang dinahingyo tani namon nga pandemic emergency relief allowance. Dapat may action ang ang Regional Wage Board. So duwa lang kabagay either number one, ang mga federasyon o kung organized labor should file a petition for wage increase, no? Along with a manifestation sa labor sector representative na dapat aksyonan kay may ginatawag ditang supervening conditions, no? Sobra naman niya kataas ang pag sang gasolina, no? Hindi man lang kay sila pagsugod sang gira sa Ukraine. Nagakuan niya, dasaka na siya. The problem will be compounded, no? Because of the worsening condition nga ang presyo sang gatong abi o petroleum product sa world market nagataas. Natural, the consequences of that would be increases in the prices of basic goods and services. At dugangan pa nga nagapangahinyo ang transport sector na pasakaan nila ang fleet, no? Which is an additional burden. So wala na ni may mahimo ang labor sector kundi mag-file sang petition for wage increase. Number one nga ground, supervening condition. Ikaduha, extraordinary increases in the prices of basic goods and services. Ikatlo, ang erosion sang purchasing power nga diri sa Western Visayas na naog by 24% ang
ang erosyon sang purchasing power sang mamumugo, no? So siguro pagkatapos ng February 10 mag-meeting kami sa Gawa, Pasiwo abi kag nakusip PUCP kag iban pa nga mga organization sang labor sa pagbihon sang isa ka petition for wage increase. Wala na siguro sang rason nga magbalibad sini ang aton management sector kay masiling sila nga kung igo sila masubra na gid ang igo sa mamumugo ni tungod sining sitwasyon nga ginaatubang naton subong Bombo din. O, tsakto gina, no? Kaya ti, mbot, musiko lang nga daw sa kinandan, no? Halin pa sa toya ang sektor sa mamumugon do nabutang ipirme ya sa alang-alang ti gabi subong impact mo. Takto na ang presyo sa petrolyo. Kung magsaka ang pretihan, saka ang presyo sa basic commodities, no? Tipo, hambal mo gina, duwa na katuig nga na pandemya, why increase, subong katatlo ni katuig, Ti kung why pagid, siling ko ti mabot ng chipo, mag-isalong sa gina, hambal ko sir, mag-isubong kay wala pa pretihan ang mga ginikana sa mga estudyante, kaya ti klase online, module, kung bukas pagid nebing klase, nga sinita, tanan, balik sa eskulahan, ay, turible guro, ti abot kung paano ni mga masuportaran sa mga common nga mga workers ang ila siling daily expenses Sir Winnie? Siway na ang gwa sining because of the deterioration of the workers' purchasing power, 24% ang nanaog sa iyang sweldo. Si kuha na guba ang iyang budget didugangan pa bisang masaka ang basiwa, masaka man ang siniko. Si ang workers would always be at the losing end. So wala sang rason ng management na magtugong sila, masiling sila abi nga igo man sila. Nagbalik naman ta sa level 1, dumayo naman ayan ang igo sa ekonomiya. So it is high time na dapat ang increase ang wage ang sweldo sa mamumugo. Hindi lang dito sa Region 6 sa bilog na Pilipinas, no? Para more or less hindi man gani kita masiling makuha na kundi lang economic relief, no? Immediate economic relief. Hindi man kita makasiling kung mag-increase ini ma-restore ang purchasing power ng workers. Kasi kung na-restore that would amount to 95 pesos per day, no? Correct. 100 probably. So I am appealing, no, to the labor sector to unite and ibiho naton ining petition for wage increase sa tanan organized labor para mapadangat naton sa wage board ang malala na gid nga kondisyon sa buong sang mamumugo. Labi na gid ang mga minimum wage earner, no? Kasi minimum ka 395 na naog siya, 300 na lang ang nabilin sa imong sildo. Paano na mapaigo man? Kaysa kadlaw for a family of 5? Kaya imposible, no? I-divide mo ang kwan. Balang duha ka mo gobra. Di, kung isa ka lang abi, ang 300, i-divide mo na by 5. Pila na lang karon ang naperteniser sa kada membro sang pamilya. Gutom ang iyang agwa, no? That's why correct. Ang subong niya, ang petition for wage increase is no longer a propaganda or what, no? It is an economic necessity that should be attended to not only by the government but as well as the management sector, no? Nga panahon nga dapat sakaan ang sweldo in addition nga duwa na tuig wala sang pagsaka o uminto sa sweldo diri sa Western Visayas sa Bombo din. Okay, ining saka sa presyo sang petrolyo do dito gini mapunggan the first place daan wala kita sing layi di, no? Kay na deregulated na diri ang presyo sa petrolyo as mandated kung ano ang presyo to sa world market, apektado diri sa local. Ang duso nga saka sa pretiti daw di taman negro mapunggan kiti balat taman ato driver ta apektado man. So sa part ng labor sector daw mo lagi nakita nyo ang solusyon nga ti dapat it's due time, is time na gid nga dapat dugangan na sweldo ang aton mga mamugon. That's correct, Kado Mamudines. Dugay na nila dinamuno nga i-suspend ang excise tax. Nga hindi nila pag-suspend para at least makita nato ng resulta bala, no? Amo na ning tutuod lang, nagkakamang na niyang mamumugon sa katigadoon mo. Kaya ano ba yung theory
ano pa nga klase sang mga justification ang himuon sang management kan sang gobyerno nga hindi pagtamdon ang ginahingyo sang mamumugon nga pagsaka sa sweldo because it is urgent mo. Emergency niya kay may ginatawag kita nga supervening condition. Kinagasiling man ang NWPC nga kung may supervening conditions, pwede mapasakaan ang sweldo. Kaya ambot lang kung sino pa ang malalis, kung magsiling ka nga may supervening conditions diri sa, hindi lang sa Western Visayas sa bilog na Pilipinas. Bisan ano nga economic computation niya, lubong gid ang mamumugon. Gani dapat kay nakabagay bumbudinis nga kinanglan pasakaan gid ang sweldo sang mamumugon labi na gid ang mga minimum wage earner. Oh, correct na. Sakto gina sir kay iban ko tes may mga like ining mga government offices ta kasi mga opisyal ta may mga ginatawag nga travel allowance no. Kasi hindi mapiktuman ila sini nga income base ila sini pag-travel no. Sakto nang balmo kun common ordinaryo ang mamugon like na construction worker ta nagaobra sa mga malls, mga nagaobra sa mga kalan-an, nagaobra sa mga resto bar, amo ni tawag ta nga mga common workers naton, mga basic paid lang sila kada adlaw 395. Mag-amo ni tanan but lang, iban guro di siya, makagat na lang niya sa kwan makagat na lang gid man, kay kay nanon bisan mapanot is maka-income pro sinitabla. Paano ang ginatawag naton nga economic condition sa isa ka pamilya no kati ko sa amo nang resulta hindi na ka eskwela kabataan naga out of school na lang ti ko sa magsiling ka out of school man ako ng bata mo da ka chindi man pero kundi kay chindi ako sa naga kadto pa sa malain nga grupo Sir Winnie. Kaya mo gaano pa sila face to face ang klase. Wala kabalo kung ano ang makuan sini ipaplipe mo sa estudyante mo kron. Ano ang guada no kadang pinaka-importante nga ginambal mo bubudin ay sakto na. Dapat may mga remedial measures ang gobyerno, mga opisyal sang gobyerno, economic austerity man yan ang kinahanglan naton subong. Kaya ang inyo mga perks, ang inyong mga per diem, ang inyong mga paglalapaw nga mga alawan, sabi buhin-buhinan nyo muna para nga may budget mo ng gobyerno nga ihatag sini mga emergency relief nga ginahatag nila subong kaglabaw sa tanan, kumbensihon ng gobyerno ang management sector that the time for wage increase is urgent and it is an economic necessity that must be given to the workers at this trying and difficult time. O, tigabay pa, no? Galing kay sa kadugay na nga problema. Way pang krisis sa Ukraine, tuklang bal mo, way pang krisis sa Ukraine, way pa katisang pandemya. No? Muna rin nga problema, atubang kay ginabatsyag nga baratian sa sektor sa tagpangabudlay. Mati, permila na butang sa alang-alang. So, hope, guro, sir, basta subong chimpong ati nadugangan pag mga factors ang pag-anto sa aton labor sector, basta ikon makabulubog-taw kag makapaminsan mablang gobyerno ta ngati sige mga mga negosyante, management sector, due time na neguro nga gaanta sing pag-dilanto bisan gamay-gamay lang aton nga mga workers, Sir Winnie. Kabay pa tanin, no? Kami sa pa, mintas why pa maaprubahan nabi ang wage increase nga hindi magpapanaog ang gobyerno sang wage subsidy. No? Kaysa Europe, mahimo manigaya nila. Para nga po the time being nga dinadihon pa ni, it will take pila pa, mga sobra pa ni 2 bulan, guro, antes maaprubahan kung may petition gidman. Kinanglan ang gobyerno, may mga economic relief measures siya. You know, kaya ining mga tupad ni kang iba ni nga, kung ano hindi maging konkreto nga bulig, no? It did not change the economic lives of the workers. Kinanglan may wage subsidy nga ipapanaog para ma-address subong ang worsening economic crisis in our country, Bumbudinis. Sige, so gabay pa. Ini mga hangyo kag ibubunuot karon sa aton labor sector matalpangdan kabuhatan gid sa aton nga gobyerno. Sir Winnie, salamat gid sa tiyempo mo kag gamayong ugto. Thank you. Napatayan kami na si Sir Winnie Sancho, no, ang Secretary General sa gawa. No? Tingnan mo naman sa inyo ka, why pa mga amo na krisis sa pungsod.
sadto pa tiling ko ang labor, ang aton nga labor sector, ang aton kusog sang tagpangabudlay. Amo na rin nga apektado makabnan. Sprente ko na kalabutan niya sa kwan ka lang minimum wage earner ka lang. Ipilagay ng 375 mga income tag sa kadlaw, titihan mo, kanaan mo, nagnubo ang 395 nga minimum wage ni sa actually nga 325 with ang balorya, no? Kay may kwan mo nag-depreciate ang balor sa piso. Ti subong pila na to sa ruina 300. Ti sipabla, titihan mo, kanaan mo, ha? Anong mabilin sa pamilya mo dabi? Makakaon pa na yan 3 beses kadlaw. Makakaon paguro puti hawot-hawot na ginay. Di mo ng problema subong mga kaibigan, no? Kahit until now, 2 years na during sa pandemic, why man mag-grant ang hangyo ang saka sa sweldo. Sa aton mga mamumugon, here comes ang presyo sa nagis, ang saka. Dukso nga saka man sa plitihan ba o singko tanan nga saka. Kay kung tanan nga panaog tayo subong libre ni tanan. Tanan nga saka. Kaya may mga factors. Kasi ko, hindi tayo malikawan mo ang presyo sa pagsaka sa petrolyo. Hindi tayo malikawan kay base ini sa dikta sa presyo sa world market. Pero kung may oil regulation law kita, maniging ginbigan ito, mando na sa Malacanang sa Kongreso ang iripasuhon o review. Ining oil deregulation law naton. Kaya at least kung may ara sang laye, may ara kita sang ang gobyerno masubsidize sa saka sang presyo sang produkto sa petrolyo sa world market, so aton dia presyo sa lokal hindi niya mapiktuhan, hindi niya magtimbuok. Kaya anuman nga saka sa presyo, gobyerno inaya ang masalo. Gobyerno na masalo. Sa una, ginapatuman tanan ni. O galing, during sang time ni former President Fidel Ramos, ginkakasya ni ang regulation law. Tiway na tayo mahimo ni. Ang mahimo ito ni, duso, hindi na pagpatuman ang excise tax on petroleum products. Kahit hindi balaan naman yung excise tax yung ginakuha sa gobyerno sa mga petroleum products imported, di mag-income ang gobyerno mo. Pero, ang ginabayad nga excise tax sa mga oil company sa gobyerno, ginapatong man na sa presyo. Sang produktong ila ginabaligya, siling ko, sa katapusan, kita gyapon nga end user ang apektado sa nadre. Pila ka bilyon ka pesos matipon sa gobyerno gikan sa excise tax sa petroleum products. Taas na kadaan ka may excise tax, dugangan pag-isip pagtibok man sa presyo sa world market, additional factor na mataas man, subong mo pila na? 60 sobra? Masaka ni, siguro mahamboy na 70 pesos ang presyo sa aton nga gasolina, premium, tagsak litro. Dito ganun sa Boracay, kina sa atong tie-up to, maghamboy na sa Shin ang presyo sa kwan mo. Sa gasolina, 94 sobra na to iya. Dito sa Boracay, ti sipa blas, sumaka pa yun sa Martes, di ko kwan ni siya, kwan ni, nagapanoktok na sa 100 pesos ang tagsak litro dito sa Boracay. Ti sipa bla na, amo na kadako nga presyo. Ban gani motor, subong ko bisikleta na lang. Bisan ka motor-motor, nga subong makasave ka. Sa una ka tugong ka Shin, tatlo kadlaw. Subong Shin mo, doon lang kadlaw, balik-balik mo sa imo sinakblay. Kaya ang Shin mo, di kinakapultang po. Bangod sing mataas ang presyo. Tagsak litro, sa una, sobra ng 40. Sobra lang 40. Subong sipa mo lang. Gahamboy ka na imo, 60 sobra. Tipilagid ang ginsaka mo. 2/3. Sobra gini. Okay, kung 40 sa una, subong sobra 60, mga 20 pesos. Sobra. Tapos kadako agad. Mga kaibigan, sobra sa katunga ang ginsaka.
isipabla na nga epekto. Tanan maapektuhan na. Cost of production, overhead expenses. Aral na tanan. Kasi siyempre, sining ko, ang mga produkto, ang hauling expenses mo, pagdala sa produkto rin sa factory, pagkadto sa merkado. Paghakot sa mga raw materials, pagkadto sa factory. Part ina sa imong operational expenses, overhead expenses mo, ay mo na suga, tubig, saka man subong kurente, saka man ng tubig, part na tanan sa imong operational expenses. Hindi mo na ipatong, abisin ko siyante, kung ipatong sa presyo sa produkto niya, palabot sa merkado to, patungan pag ito sa manugbaligya man, pagbakal ni Juan de la Cruz, yung sinigad do, 5 na pesos, bugya nga nag 5, 5 na niyaw. Tisipa bala, ang saka, sa una, kung sa una pamanto, correct, sa una gani, Samok libo, bumbuan to ni, mag-shopping-shopping ka, pagwa mo sa department store mo, 1,000,000, karton ng nabitbit mo. Grocery ka, karton na nabitbit mo. Sumong niya sa klibo, grocery ka, ay, sa lang plastic bitbit mo, hindi ka pakabuta. Si Pabla, hindi ka pakabuta sa klibo. Mo sa naklibo ang mong grocery ni? Hindi ka pakabuta sa dako ka plastic. Amo na kamahal. Magamon ikwanta lang na naya. Iunahon ta naton nga needs. I-prioritize ta naton nga needs sang sa aton sini ginatawag nga wants. Solo sakripisyo kita nay. Sabagay ti Pilipino kuno batid mo sa amon mo kabalo mag-adjust bla, kabalo magsakripisyo. Mo na isa sa mga traits ng Pinoy mo. Niya basta way nabugas mo sadya pa. Nga sadya gini way tabugas so way tatilig angon. So gabay pa ini karon nga masitwasyon kay matagaan pagtamod sang aton gobyerno especially ta subong adlaw si Energy Secretary Alfonso Cusi. May ara na ipagawa nga marching order sa pagpadasig sa implementasyon nga tawag nga Department of Energy Strategic Petroleum Reserve Plan. During sa iya sini nga pakigsapol sa mga petroleum companies sa pungsod Pilipinas. Katawian sini nga mapasiguro ang tawag nga buffer stock sang langis, sang oil diri sa pungsod Pilipinas para mangiara makita yang kuan nga tawag nga preparasyon sa impact sang padayon nga pagsaka sang presyo sang petrolyo sa world market nga apektado di aton nga domestic market mga kabanan. Kay ining Strategic Petroleum Reserve Plan mga kabanan tuman ini ka kinanon subong nga tiyempo sa ko pratikamente nga may gera pagkat sa Europa sa Ukraine isa man nga nag-contribute sa pagsaka sa presyo sa world market mo sa petroleum products. Di ko maglawig ini karon inaway dito base mag-escalate pa maglapta pa gabay pa hindi lang base hindi lang muning presyo nga saka sa aton petroleum products base magsaka pagid maglabot pagid mga kaimanan. Amo na aton nga balantayan kay basta na presyo na sa petrolyo ang balan magsaka, hindi ta na iya madinay nga hindi mag-apekto sa aton sini nagapanguna nga balaklon. 54 minutos sa kaligan start na alas 11 sa Autonyo Patutunan bumuhanay sa ugto magapanubalik makaligan lamang pala ka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo,
Ibalubala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Paradyo Bombo! Pagkiri pagpalagay siya patutunan na bombohanay sa 58 minutos na nakalikan sa takna nga alas 11. So, standby na kamo ito. Ito yung sententa magasulod na lakon labas kag mga nagapaguna nga mga balita nasyonal. Balon ito na pinaka-latest nga mandakos man sa aton sa national government anong mga tika nila sining makosyon nining impact sa high price ang petrolyo. Ti ano na ganewa ang apat no kay mga komitiba sang lower house, ako na to sing House of Representative, magapatigayan ko no sa tawag nga special hearing para talakayon ang mga pamaagi kung paano tani makosyon ma-manage ang pag-increase sang presyo sang petroleum products mga kaibigan, especially ang House Ways and Means Committee. Muna mag-lead sa pagpatigayon niya sa special hearing. Upo na din Committee on Economic Affairs, Committee on Energy, and Committee on Transportation. Sikote dapat, sadto pa. Hindi tayo magulat na kung ara na kasi tayo mo pag-iho, pagkwanta, pagpulok-pulok. Dugay na ning sinakay, halin pa sang last year, sabagay, duway mayaga panubo mo. Last quarter sa 2021, nakitaan ta ng massive nga oil price increase every week. Kadalag ko sang saka. Dapat dito pa lang may mga ginhimo na nga tika nga itong sining gobyerno. Kung anong posibleng himuon ta, plano, tikang, in kaso, or mapunggan tabi, ang ang impact sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Di subongo, gantos na kita. Di pa kita mapalak-palak sa bagay ti mayroon na sa wild dito nag-iho Pero punto, tabla do katrahado permis sa aton niya. Ka-react
reactive sa aton. Dapat nangin preventive kita. Reactive kita mo. Kung di ka among tawag na kung hindi ka lukpan, hindi ka magpulok-pulok. Dapat yan, nagpulok-pulok ka na before para hindi ka paglukpan. Tigyo ka magpulok-pulok, nalukpan ka na mga kaibigan. Dami na ko na batasan si Pilipino mo, di ba? Sige, Ari News Center sa ato si Bombo Network News. News Center, come in. Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas. Sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Marso 5, 2022, sa ulo ng ating mga balita. Sa international news naman, security officials ng Amerika nakatanggap umano ng bagong impormasyon. Nakaposisyon na ngayon ang Russian forces upang pulbusin pa ang mga syudad ng Ukraine. Ang tropa naman ng Russia isusunod umanong kukubkubin ang second largest nuclear facility sa Ukraine. Samantala, ilang Ukrainian nationals sa Pilipinas ibinahagi din ang kalagayan ng kanilang makaanak doon sa Ukraine na sentro ng pag-atake ng mga Russian invaders. Ang Department of Energy naman nais nang madaliin ang pagpapatupad ng Strategic Oil Reserve Plan dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Samantala, doon sa Boracay, abay yung presyohan ng gasolina halos ₱100 na kada litro. Ang pagbabalik naman sa opisina ng mga manggagawang dating work from home, ikagalak yan ng mga negosyante gaya ng mga karinderya. Sa sports balita naman sa NBA, Philadelphia Sixers wala pa ring talo mula nang makuha ang NBA superstar na si James Harden. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Napansin na umano ngayon ng mga top security officials ng Amerika at ng NATO officials na nagbago na ang diskarte ng Russian forces habang sila ay patuloy na lumalapit at pinapaligiran ang mga syudad ng Ukraine. Sinasabing kabilang daw sa estratehiya ngayon ni Russian President Vladimir Putin ay tuluyang pulbusin na ang mga syudad ng Ukraine. Ayon sa ilang senior Western intelligence officials, hindi lamang mabigat ang mga armas pandigma na hawak ng Russia, kundi taglay din ng mga ito ang pinakamatinding damage sa mga tatamaan. Dahil dito, kabado ang mga opisyal ng Amerika na dahil sa hindi raw nakikinig si Putin at hindi gumagalang sa karapatang pantao, mas maraming mga sibilyan ang madadamay at lalo pang lumobo ang mga casualties. Una pa rito, nabigo nga ang Russia sa kanila naging madaling pagkubkub sana at maitumba ang kabisera ng Kiev kung saan nandoon ang gobyerno. Habang nasa Brazil, Belgium naman si US Secretary of State Antony Blinken sa pulong ng mga European allies, iniulat din ito ang nakakarami na mga sitwasyon na sa mga casualties na iniwan ngayon ng gyera. Ayon sa kanya, hindi lamang daan-daan kundi libo-libong sibilyan ang nadamay habang marami din ang mga natrap at ang mga nakakaawa rin na sitwasyon ay ang pagbuhos ng mga lumilikas na mamamayan ng Ukraine patungo sa mga kalapit na mga bansa. Samantala, sa kaugnay pa ring balita, napipinto na rin umano ang pagsakop ng Russian forces sa second largest nuclear facility sa Ukraine. Iniulat ngayon ni US Ambassador to the United Nations Linda Thomas-Greenfield na nasa 20 milya na lamang ang layo ng Russian troops sa pasilidad na tinaguriang Yuzhno-Krinsk Nuclear Power Station na nasa Mykolaiv Oblast sa southern Ukraine. Muling nanawagan ang ambassador kay President Putin na dapat pigilan na ang humanitarian catastrophe sa pamamagitan ng pagtigil sa gyera. Una rito naglabas din ang Ukrainian authorities ng video sa loob mismo ng loob ng control room ng Zaporizhia Nuclear Power Station na naunang inatake ng Russian troops dahil sa napagkamalan lamang daw ito. Makikita po sa video na pinapakita natin dyan sa ating Facebook at YouTube channel itong lugar ng pasilidad, ang control room. At marinig sa background dito, sumisigaw yung announcement sa public address system na tigilan ng Russian forces ang pamamaril at pag-atake. Yung naturang panawagan ay umaalingaw-ngaw yan
sa labas ng kanilang pasilidad dahil sa napakadelikado daw ng ginagawa ng mga sundalo ng Russia baka maging mitsa daw ito ng matinding kalamidad para sa buong mundo. Sa karagdagan namang balita dito sa ating bansa, ang Department of Energy nais nang madaliin ang pagpapatupad ng Strategic Oil Reserve o Reserve Plan dahil sa pagtaas ito ng presyo ng petrolyo. Kaugnay niyan, may detalye pa si Bombo Gerald Ulev. Tama ka dyan, Bombo Everly, dahil gustong-gusto na ni Energy Secretary Alfonso Cusi na mapabilis itong pagpapatupad ng Strategic Oil Reserve Plan ng Department of Energy. Ang pagpapatupad ng Strategic Petroleum Reserve Plan ay posible umanong solusyon sa epekto pa rin ng nagtataas ang presyo ng petrolyo dito sa domestic market. Sinabi ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, tinalakay na rin umano ito sa kanilang meeting itong naturang issue. Ayon sa DOE official, ang Strategic Petroleum Reserve Plan ay ipinatutupad sa dalawang phase, ang short term at ang long term. Sa ilalim ng short term plan, uupa raw ang gobyerno ng available spare capacity sa mga dati ng storage tank ng mga oil companies. Kokontrata rin daw ang pamahalaan ng oil company na siyang hahawak sa mga orders para sa buffer stock, habang ang long-term plan naman ay ang pagpapatayo ng Philippine National Oil Company o itong PNOC ng sariling storage tank. Itong strategic oil reserves ng gobyerno ay magagamit at maibebenta ng mas mababang presyo kumpara sa presyo nito sa merkado dahil hindi naman daw plano ng pamahalaan na tumubo sa kanilang pagbebenta. Ang plano ng DOE ay kasabay na rin ng pagsipa na naman ng presyo ng produktong petrolyo. Ang masakit ngayon, Bombo Elmar, ay ang nagbabadyang pagtaas ulit ng presyo ng petrolyo sa susunod na linggo na aabot sa 3 pesos. Base na rin yan sa pagtaya ng mga energy sources. Sa ngayon, dito sa kinaroroonan nating gasolinahan, para dito sa price monitoring lang ngayong sandali, ang diesel nila dito halos kapresyo na ng gasolina, nasa 58 pesos 15 centavos yung kanilang super, ito yung gasolina na to, nasa 67 pesos at 65 centavos, habang yung kanilang premium 68 pesos at 65 centavos, yung kanilang Phoenix Super LPG, ito yung ginagamit sa pagluluto naman, nasa 993 pesos na, halos 1,000 na, Bombo Elmar. So ganyan kataas ngayon yung presyo ng produktong petrolyo at sa na itatayong Strategic Oil Reserve Plan or itong kanilang plano na to ay maiibsan itong pagtaas pa rin ng presyo ng mga produktong petrolyo, Bombo Elmar, Bombo Ever. Bombo Gerald, nitong nakalipas na araw, kumalat ang balita sa ilang mga energy sources, 3 pesos o kaya may 4 pesos yung pagtaas ng crudo. Kung sakasakali lang, sana naman hindi matuloy, pero pinaghahanda ng Department of Energy, kung sakali, aabotan ng ilan, lampas na ng dyan sa likod mo. Kung magdagdag pa ng 3 pesos o hanggang 4 pesos sa Bombo Gerald? Ito, medyo i-compute natin, Bombo Elmar. So, 58, 59, 60. Magiging 61 yung diesel, Bombo Elmar. Magiging 61 pesos. So, sobrang taas na. Ang kanilang itong super gasoline magiging 70, habang yung premium magiging 71 na. So, ganyan nakataas, Bombo Elmar, sa susunod na taon kapag mayroong oil price increase na 3 pesos sa susunod na linggo, Bombo Elmar. Yung diesel, yung ginagamit ng mga PUVs, karamihan sa mga PUVs kasi natin gumagamit ng diesel, nasa 61 pesos na sa susunod na linggo, Bombo Elmar. Yung mga jeepney yan, kung ganun, sa probinsya, baka mas lalo pang mas mataas sa Bombo Gerald. In fact, mamaya may report tayo sa Bombo Radio Kalibo. Balikan ko itong issue na pag-reserba ng ating mga petroleum products, itong Strategic Oil Reserve Plan. Sa American, alala ko mayroon silang tawag daw na Strategic Petroleum Reserve, yung US government. Talagang malalalim, malalawak. May mga dome, underground to, dyan sa Texas, Louisiana. Baka naman, ngayon pa lang tayo nagpaplano, parang knee-jerk reaction ba? Parang biglaan pa lang, Bombo Gerald.
sana kung malayo pa, may mga ganitong plano, itong Strategic Petroleum Reserve. Kasi yun ang pangalan doon sa Amerika, na talagang sobra yung kanilang supply ng oil. Kailangan sa mga pagkakataong ganitong krisis sa oil supply at demand, Bombo Gerald. Tama, Bombo Elmar, medyo late itong kanilang plano dahil sa pamamagitan ng pagre-reserba kasi ng mga produktong petrolyo. Halimbawa, nakapag-imbak tayo ng good for, sabihin natin 6 months, nagtaas man yung presyo ng produktong petrolyo sa world market, hindi pa rin apektado dapat yung reserve for 6 months. At yan ngayon yung tinitignan ng DOE daw na solusyon para yung presyo ay mapanatili at hindi makikipagsabayan dito sa mga presyo ng mga produkto sa merkado na. So yung pamahalaan yung magbebenta ng petrolyo dito sa mas mababang presyo, Bombo Elmardo. Tama, medyo late na yung kanilang plano na to kasi sa susunod na linggo ay nasa 70 pesos na yung presyo ng produktong diesel, Bombo Elmar. Nako, si Bombo Everly, bidagdag pang mga paglilinaw. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Gerald, sa ngayon ba may sapat pang pondo itong Department of Energy na ilalaan para dito sa sinasabi nilang short-term or long-term solution para dito nga sa naranasang oil price hike? Ngayon nga nagpapatuloy pa rin, Bombo Gerald, itong pamamahagi ng fuel subsidy sa mga affected na mamamayan natin na Bombo Gerald. So far, meron pa naman na Bombo Everly at syempre kapag kakapusin ng pondo ay syempre, alam mo naman natin yung pamahalaan, uutang ng pondo para mapondohan itong kanilang mga plano dahil itong sinasabing Strategic Oil Reserve Plan, kung magtatayo sila ng mga pag-iimbakan ng mga petrolyo ay talagang malaking pera ito, Bombo Everly, dahil storage ito at kailangang tiyakin yung seguridad niyan dahil kapag yung storage na yan, kung nagkaaberya, malaki-laking yung mawawala dito sa pag-angkat at yung pagbili nila. Paling magkaaberya, kung example na lamang kapag nasunog ay malaking problema. So sa ngayon ay nagpaplano pa lang sila. Dito naman sa pondo ay hindi pa naman napag-uusapan. Ang Department of Energy naman, ating pamahalaan naman ay may mga pondo naman na ilalaan para dito sa kanilang mga proyekto na kagaya nito, Bombo Everly. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Ingat kayo dyan. At live mula pa rin dito sa lungsod ng Makati, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, si Balita tayo, pinatitiyak po ni Senate Committee on Public Services Chairperson Senator Grace Poe sa malalaking water concessioners na tiyakin na ang pagkaroon ng stable na supply ng tubig. Aniya bagamat natapyasan ng 12% ang value-added tax sa bill ng kuryente ng mga consumers, hindi dapat niya ito maging dahilan ng deterioration sa supply ng tubig. Hindi rin niya ito kalabisan ng stable supply ng malis na tubig sapagkat karapanto ng bawat isa. Ang nabawas na VAT ay makakatulong para sa mga gastusin sa pagkain, pangailangan ng kanilang pamilya at pambayad ng utang. Ayon naman sa Metropolitan Water Works and Sewerage System ay regulatory office ang pagtanggal sa 12% VAT sa tubig at wastewater services ay alinsunod na rin sa batas para makapag-operate at ma-maintain ang waterworks system at sewerage. Yun din ang sanitation ng services ng mga nasasakupang mga konsumidores. Samantala, sa atin namang pagpapatuloy, alamin naman natin ang presyo ng gasolina doon sa Boracay ay pumalo sa halos 100 piso ang kada litro na. Alamin ang buong detalye mula sa Bombo Radyo Kalibo. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, ipinatawag ng Barangay Council ng Manuk-Manuk sa isla ng Boracay ang 3 gasoline stations kaugnay sa sobrang pagtaas sa presyo ng diesel at gasolina. Ayon kay Punong Barangay Nixon Suwalog, nabangaman may ilang dahilan kung bakit mas mataas ang presyo ng petrolyo sa isla kung saan malaking kontribusyon dito ang transportasyon. Ngunit masyado manong malaki ang presyuhan kumpara sa mainland Malay. Nakatanggap na rin umano sila ng sumbong na mula sa ilang mga consumers kaugnay sa sobrang taas ng presyo ng petrolyo. Sa Boracay, naglalaro
sa 97 pesos hanggang 98 pesos ang kada litro ng gasolina, habang mahigit sa 80 pesos naman ang litro ng diesel. Dagdag pa ni Swalog na nangako na ngayon ang naturang mga gasolinahan na ipapa-review nila sa kanilang mga suppliers ang presyo ng langis. Sa kabila nito, ipinapaubaya umano nila ito ang nasabing issue sa Department of Energy para sa kaukulang investigasyon. Bombo Elmar, Bombo Ever. Yes, Bombo ninyo, kanina ang talakay namin, next week magkataas na naman. So kung sakali, aabuti na ng 100 piso, dyan lamang sa Boracay ang litro kung sakasakali. Next week, Bombo ninyo, ganun ba? Yes, tama yan, Bombo Elmar. Kung walang maipapatupad na mga, ito nga, tinatawag nating mga medium-term measures ang ating gobyerno, talagang aabot or lalagpas pa sa 100 pesos kada litro itong gasolina at diesel sa isla ng Boracay. Ito nga, malaking kontribusyon kasi dito kung bakit mataas talaga ang kada litro ng diesel at gasolina sa Boracay. Itong hauling na tinatawag natin o itong pagtransport nitong gasolina at diesel sa isla ng Boracay. Ito nga, umaangal na rin itong mga konsumidor doon sa isla ng Boracay. Bagamat Bombo Elmar, malayong-malayo yan sa presyuhan dito sa mainland o dito sa bayan ng Kalibo kung ikukumpara sa isla ng Boracay, Bombo Elmar. Okay, si Bombo Everly, your question doon sa Bombo Radio Kalibo, go ahead. Yes, Bombo ninyo, yung mga PUVs ba dyan, meron ba silang ginagawa gayon para umapila sa local government units dyan at as well as yung government din ng Boracay, meron ba silang mga mitigating measures din na ginagawa sa ngayon para at least masolusyonan itong ganitong kataas na presyo ng gasolina dyan, Bombo ninyo? Bombo Ever, ito nga yung sinasabi. Bagamat na hindi mapigilan itong oil price hike dito sa isla ng Boracay, itong mga transport group sa may western section or sa western district ng lalawigan ng Aklan kung saan nabibilang itong isla ng Boracay, may mga pagtataas silang gagawin sa kanilang sa pamasahe ng mga sasakay sa mga public utility vehicles, sa pampublikong transportasyon. Nung nakaraan, sinabi ni Malay Mayor Frolebar Bautista na medyo ito nga, inaasahan na nila itong mataas talaga na presyohan ng langis at diesel sa Boracay. Itong sinasabi nila yung sa transportation doon. Ngayon, medyo wala pa silang mga ibang plano kasi nga nakadepende naman talaga sa national kung ano yung magiging or naghihintay sila ng susunod na hakbang na kanilang gagawin, Bombo Ever. Sige, maraming salamat, Bombo ninyo. Ingat kayo dyan. Maraming salamat. Yan ang ulat mula dito sa Ross Avenue sa bayan ng Kalibo. Nag-uulat para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Samantala, si Mambalita tayo, nakapagtala ng mataas na record na papalo sa 24.1% na taunang World Food Prices ang UN Food Agency nitong kalipas na buwan naman ng Pebrero. Kabilang na ang mataas na singil sa mga vegetable oils at dairy products. Batay sa Food Price Index ng Food and Agriculture Organization of FAO, pumalo sa 140.7 points ang average nung nakaraang buwan kung saan ay mula sa dating 135.4 points na itala naman ng Enero. At mas mataas ito sa presyo ng pagkain, isa sa naging dahilan ng mas malawak na surge sa inflation. Maki-update muna tayo sa masalimuot na issue naman ng missing na mga sabungero na ginagawa ang pagdinig sa Senado. May detalye pa si Bombo Dennis Samito. Interesado na ngayon na malaman pa ng mga miyembro ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang iba pang nalalaman ng gambling tycoon na si Atong Ang o Charlie Atong Ang matapos ngang magbigay ito ng mga patikim na impormasyon sa ginawang pagdinig nitong nakalipas na araw, kaugnay pa rin dun sa mga nawawalang sabungero at issue ng negosyo dito sa online sabong o e-sabong na kilala at ginagamit sa iba't ibang dako ng ating bansa.
At kaugnay nito, nais na muling ipatawag sa susunod na pagkakataon ng chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na si Senator Ronald Bato de la Rosa, ang naturang negosyante, at mausisa pa doon sa iba pang mga usapin at mga impormasyong alam nito upang maisiwalat kung ano paman ang nakapaloob. Lalo't may ibinubunyag, may binabanggit, Bombo Elmar, na sindikato. Itong si Charlie Atong Ang, kaugnay sa naturang industriya ng sabong. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng naging pahayag ng negosyante at gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Yes, Your Honor, kaya mahigpit po kami. Sa ngayon po, wala kami nakikitang game fixing sa amin. Pagdating pa lang po ng manok, sinecheck na namin, pati mga tare. Pumapasok yung mga tao, lumalabas. Kung nagkakaproblema po sa labas, wala naman po nangyari patayan sa loob sa amin ang dami kasi senaryo, ang dami sindikato rito. Kapareho niya master agent, 1.2 million ang master agent namin. Master agent, gold agent, lahat. May kanya-kanya pong buhay lahat yan. Hindi po namin alam kung ano yung, siyempre nasa sugal sila. Yung iba nasa drugs, nagkahalo-halo po Kaya, Mr. Ang, yung integrity, totoo po yung sabi nyo. Kailangan namin. Please, bahagi ng mga pahayag nitong negosyante na si Charlie Atong Ang. At parang may gustong isiwalat pa ito, ngunit limitado yung oras ng mga senador para sa pagtatanong, kaya't nagmamadali din ang mga mambabatas na maipukul yung mga katanungan para sa kanya, lalo't ang sentro o pinagbabatayang resolusyon ng naturang pagdinig ay may kinalaman dun sa mga nawawalang sabungero at hindi dun sa kinikita at pati na yung sinasabing issue ng paglalagay ng tari at iba pang masalimot na bagay sa loob ng ruweda o dyan sa sabungan, Bombo Elmar. Samantala, at itong si Senator De La Rosa naman ay patuloy ang panawagan. Baka may mga nakakaalam pa ng iba pang impormasyon na makakatulong doon sa paghahanap nila ng hustisya para doon sa mga nawawalang sabungero. Mahirap daw masabi ngayon kung buhay pa o kung asan man ang natura mga sabungero. Ang importante ay umusad ang kanilang investigasyon at makapagrekomenda ng mga dapat na gawin at kaakibat naman ang mga aksyon ng pambansang pulisya. Narito naman ang bahagi ng mga pahayag ni Senator Ronald De La Rosa. So, again, I would like to thank everyone for coming over. Hanggang ngayon, meron ng mga nakukuhang lead. Sana, justice will be served doon sa mga nawawala mga tao. Lahat naman tayo dito naghanap ng hustisya. Walang gustong hindi natin makamit ang hustisya. What can I say? Hindi ko pa rin nakita yung 34 na tao. But meron pa tayong gustong pakinggan. Basta lahat ng mga wala dito. Bahagi pa ng pahayag ni Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs. At dun sa huling bahagi ng kanyang pahayag, may mga nais pa siyang ipatawag, may mga nais pa siyang marinig mula dun sa mga personalidad na hindi pa rin nag-appear sa nasabing hearing. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, madako muna tayo dyan sa ilang lugar pa rin na issue sa pagbabalik sa opisina ng mga magawang dating work from home at mga reaksyon din ng ilang mga negosyante katulad ng mga karinderya at iba pa. At may nakalap na mga impormasyon si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, labis na kinagalak ng mga negosyante kabilang na yung mga nagmamay-ari ng small medium enterprises doon sa naging desisyon ng IATF na luwagan na at papayagan yung pagbabalik sa trabaho o sa site ng mga manggagawa na dati nga ay nagtatrabaho via tinatawag na work from home. At ang nito ay naniwala si Presidential Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, na malaki ang mayambag ng pagbabalik ng opisina ng mga manggagawa sa muling pagbago ng ekonomiya. Sinabi ni Secretary Concepcion na sa work on-site app ay maraming mga negosyo ang muling mabubuhay. Ilan na dito ang maliit na negosyo gaya ng karinderya, kantina at mga school supplies. Lalo't na pag-usapan na rin ang pagbabalik ng face-to-face classes. Magkaroon na rin ng mobility at mula dito ay magkaroon ng spending o paggastos na makatulong din niya sa momentum ng pagbangon ng ekonomiya. At tinakapanayam itong sina Aling Luz Luminda at Leonable Turano at sila ay may-ari ng food stall
dito sa bahagi ng Makati, Bombo Elmar. At ito, sinasabi nga nila na malaking tsansa ito para sila bumawi mula sa mga pagkakalugi ng panahon ng pandemya. Narito ang magkasunod na tinig ina Aling Luz Biminda at Leonable Torano. Mahina pa rin po. Wala naman ganong tao. Pero tuloy pa rin. Tuloy pa rin ang negosyo. Ngayon, meron ng direktiba o pahayag na pwede na dapat magbalik na sa opisina yung mga dati ay work from home at lalabas na yung mga tao. So, anong masasabi nyo dito, Nay? Ibig sabihin, mas mararami na yung mga customer nyo. So, Opo. Wala pong benta. Konti lang po yung benta. Ngayon po, okay na. Okay na. so anong masabi nyo? Lalong mas niluwagan pa at pinapayagan na balik trabaho na, lalabas na yung mga dati ay sa bahay lang trabaho. Ang ano po, okay na po yung gano'n. Kaso lang, wag naman nilang bibiglain na marami pa rin yung lumalabas katulad sa mga LRT. Dapat naman, meron pa rin po, may social distancing pa rin po. Yan, yung bahagi ng pahayag ng dalawang may-ari ng food stall owner o food stall. At ang karaniwan nila mga kliyente kasi mga suki ay yung mga trabaho gaya na yung mga nasa opisina at mga call center agents. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, at least parang sinyalis ito ng pagbawi ng ating mga kababayan na talagang matinding tinamaan ng pandemya. Bombo Raymond, pero ito naman ang dumatal naman ngayon, itong presyuhan ng produktong petrolyo. Paano ang pagbawi din nila dyan kung yung mga raw materials, yung mga bibilihin nila, itataas din Bombo Raymond? Yung kanilang kita nito. Well, sabi nga, return of investment. Tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil sa ating mga nakausap, itong gaya ni Aling Leonable Torano, nag-abiso na raw siya 1 week before. So next week ay magtataas siya, magdadagdag ng mga 10 piso sa bawat order ng kanya pagkain. Yung kanya kasi binibenta ng tapsilog ay 60 pesos ngayon. Pero next week daw ay magiging 70 pesos na yung isang order ng tapsilog, Bombo Elmar, para makabawi sa mga pagtaas, lalo na yung ginagamit yung LPG at yung gasolina sa kanilang biyahe, Bombo Elmar. Nako, okay. Maraming salamat. Ingat kayo, si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Sports News. Sa basketball, hindi pa rin matibag sa pamamayagpag ang Philadelphia Sixers matapos na talunin kanina ang Cleveland Cavaliers sa score na 125-119. Ito na ang ikalawang magkakasunod na panalo ng Sixers na mula nang makuha nila sa blockbuster trade ang NBA superstar at dating MVP na si James Harden. Sa ngayon, umabot na sa 39 ang panalo ng Philadelphia upang umangat pa sa ikalawang pwesto sa Eastern Conference. Nagtala si Harden ng 25 points at merong 11 assist. Pero ang nanguna sa opensa ay si Tyrese Maxey na may kabuang 33 points at kasama na ang 5 3-pointers. Ang MVP candidate at big man na si Joel Embiid ay kumamada naman ng 22 points sa panig ng Cleveland Cavaliers. Nalasap nilang ka-27 talo para naman sila sa ika-6 na pwesto. Bombo Entertainment News. Ang Oscar-nominated Filipino hairstylist naman ng American superstar na si Lady Gaga habang nalalapit ang Academy Awards ngayong Marso. Alamin natin ang update hinggil dyan. May chikang Star FM Baguio. Excited na para sa 94th Academy Awards ang first-time Oscar nominee na si Frederick Aspiras, ang longtime Filipino hairstylist ng American superstar na si Lady Gaga. Nominado para sa Oscar for Best Makeup and Hairstyling si Aspiras para sa kanyang likha sa pelikulang House of Gucci na pinagbidahan rin ng Born This Way singer. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Aspiras, inamin itong pinaghahandaan niyang mabuti ang big event sa March 28 at anuman raw ang maging resulta ay masaya na siya na maging kauna-unahang Pilipino na nanomina sa naturang kategorya. As the date comes near the Oscars, I'm trying to stay calm and try to stay positive. I want to make sure that when I go there, I want to enjoy it. I'm going to bring my sister because I promised my mom whenever I get nominated, I'm proud to bring my sister as
Aspiras in her place and honor her. More than anything, I feel very honored already. I've already achieved such a huge milestone for my community, for my heritage. It's such a high honor to me. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Oscar-nominated Filipino hairstylist na si Frederick Aspiras. Hey Star Nation, this is Frederick Aspiras and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radio Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. Luzon, Visayas at Mindanao, maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang natin ang mga headlines. Sa international news, security official ng Amerika nakatanggap ng bagong impormasyon na nakaposisyon na ngayon ang Russian forces upang pulbusin pa ang mga syudad yon sa Ukraine. Ang tropa naman ng Russia isusunod umanong kubkubin ang second largest nuclear facility doon sa Ukraine. Samantala, ilang mamamayan naman o Ukrainian nationals na nasa Pilipinas ibinahagi ang kalagayan ng kanilang mga kamag-anak na nasa Ukraine na sentro ng pag-atake ng Russian invaders matapos sa mga exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Ang Department of Energy naman nais nang madaliin ang pagpapatupad ng Strategic Oil Reserve Plan dahil sa pagtaas pa rin ng presyo ng petrolyo. Pero doon sa Boracay, yung presyo ng gasolina halos 100 pesos na daw kada litro. Ang pagbabalik naman sa opisina ng mga manggagawang dating work from home, ikinagalak po yan ng mga negosyante gaya na lamang sa mga karinderya. Sa sports balita naman, Philadelphia Sixers wala pa ring talo mula nang makuha nila ang NBA superstar na si James Harden. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga nakasamang nagatid na mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Napatayin nyo kami na ang News Center sa ato sa Bombo Network News. Sa mga nagpauna talaga mga balita nasyonal kay balita sa luwasang pungsod. Pagbalik siyempre tutunan mo ba na sa unto? Kato naman natin pinaraton ka mga nakalira na karon nga mga balita ha? Mga report sa ato sila nga mga reporter of course niya aton sila nga pakigangot na karon sa ato sila mga driver sa mga public utility vehicle diriya sa syudad sa Bacolod no? Kag probinsya sa Negros Oriental kung ano ilang nabatyagan subong so siling sunod-sunod nga saka sa presyo sa produkto sa petrolyo. Kaya iban pag inyong mabalita, inatala natin pa nabalikan, makalikan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Pa Radio Bombo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Basta Radio Bombo! Balik din pagpalakan siya platuntunan Bombo Hanay Saudto. Orasan nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 43 minutos na nakalabay takta nga alas 12 sa ugto mga kibanan. This time tamato tayo mga balita sa ato siling mga reporter diri sa palibot sa Radio Bacolod, specialty sa patrol no ang ato siling pag
tutok sa gyapon no ang aton pagkuha karon sa instrumento pahayag sa aton sila mga driver pratikamente mga public utility jeepney driver naton mga kabanan gapang handuraw subong aton kuan mga driver ha nagahoy-hoy baga sa aton si mga driver subong mga kabanan no bangod sining wala untat no sige-sige no kag mataas kapag saka sa presyo sa mga produkto sa petrolyo mga kabanan no tiambot ining ginaduso nilang saka sa pretihan mangin bastante blayan ini nga sabat sa sining pila na ka pisos na nga saka sa presyo sa gasolina kag krudo pilang ila pangayon nga saka sa pretihan 2 pesos and 50 centavos pilangin saka sa krudo tag sa litro mga kabanan mga bastante blayan sini bisan pa mag full pack sila 100% sila capacity kasi ti makita ang mga jeepney naton full pack na kung nila sa mga terminal mo pero samtang nagagawa sa terminal gamat-amat manag pasero iyo paglabot sa punta to sa ilang ensing ruta nila ilang nahot nam lang nila pasero pagbalik sa ginilian ng ruta hindi mo na sila full packed mga kabanan kasi ginagaro kung taghapon sa tinion sa inagpuli inag pakanto sa opisina halin kasi natin makabuta-buta ka nila pero mga way hours ugto kag mga tapos panyaga ay naka-naka ang laka-laka mga pasahero sa aray ka rin ako ang report si Bumbog Resident all about ang live sa may South Terminal diri sa may syudad sa Bacolod kay tiga ay kuanon taman na hibalon ta direktang sitemento ang Balatyagon sa aton sining mga driver kay sining ko daw nagdugay masupay ng mga driver tas ni kay takto lang kulang pa niguro ang bot kung bastante pang ginarimit arkilan na sa ila sining mga operator tagsa kapag raas sila sining mga jeepney mga taxi bangod sa kamalahalon karon no sa krudo kag gasolina. So sa peklinya sa patrol director from South Terminal Bombo Gracelyn Lobaton mayong hapon kami. Mama Denise, mayong udto live kita subong sa South Terminal syudad sang Bacolod kag masako dire Mama Denise sa sining nga oras no nagpanyaga kag ang aton sining mga kauturan nga nagapungko di sa higad ko kag sa likod ko Mama Denise ari makita tang mga taxi drivers no kag ang mga jeepney drivers yan sa ako pangita pasahero nga lakat man dayon so aton kamustahon ang ila sining reaksyon man abi sa padayon nga nagasaka nga presyo sang produkto petrolyo Bombo Dennis, no? So, riga pala yun. Sorry, kataan mo Dennis. Ang pinadika drivers, no? Sang mga nagaraya. Taxi. Action ng pila ka mga drivers, Bombo Dennis, no? Na medyo, sako, Bombo Dennis. Sige, uya-uya at mga driver nagsunod. Rambal antas timinto nila taxi driver, jeepney driver, may tricycle driver kuwari para kadamo sila daw ang mga salakyan nga makita tayo nasakyan sang mga pasahero mayara nga tricycle drivers, mayara taxi drivers, mayara din nga mga jeep no dito sa Guaya sa Tubangan, gisang terminal, Bobo Dennis, mga jeep na tuya ang nagalabay dito sa kilid, amo ang taxi. So, si sir. Taxi ba? Ang taxi stupad mo. Si sir, mayang aga. Mayroon to. Nahuya, si sir. Si sir. Mayroon to, sir. Bobo Dennis, si sir. Sir, mayang to. Live kita subong sa Bombo, no? Tapos si Bobo Dennis. Oo. Ano man sir ang imo nga reaction? No? Ano tayo pangalan to sir? Jomari Ulian. Jomari? Ulian. Ulian. Oo.
Sir, naman ang reaksyon ta sa padayon nga nagasaka nga gasolina natuga mas ang tensyon sa duwa ka pungsod. Wala ta na may sugo na sa gobyerno mo. Ano na lang ni nga pag Iyon na lang naman biyaya hasta sa masarangan naman. Oo, pero subong ang inyo nga pagbiyahe makabulig pa gid sa inyo sa inyo nga mga kinanglanon kay tungod nga padayon saka ang gasolina. Hindi na kulang na gani ang kita para lang sa arkila sa gasolina sa operator. Pila man ang arkila, sir, subong? 600 eh. 600. So pila man ang kita ta sa kada adlaw? Nagapuli man 250, may ara man 200. Kung isa ka gatos ang ano. Oh, anong ginimo ta, sir, para nga mahilot-hilot ang kita ta? Wala na yan, muna lang na. Kaya wala naman obra nga iba, naman lang na biyahe sa taxi. Tugay ka na gabiyahe, sir. Try ta naman katuig eh. Kada nakatuig, may mga kabataan ta. Meron. Bugreslen? Tapos ang iba? Puro na sila profesional eh. Ay, wow. Professional na. Pangalan pangalan taliwat? Jumarihol yan. Bugreslen? Bombo, Dennis. O tabi si Sergio Marico ng mga diskarte sa biyahe niya para lang magkalabot sa boundary, magkatugong sa gasolina sa taxi. Ano mga diskarte ang ginimo, Bombo Grislen? So, Bombo Dennis, naglakat ni si Sir Jumare, no? Kay kapila na din mo ang okay. mga taxi. Dito sa may punta, naton? Sa may punta ka para dugay pa paglakat. So, ari pa ba, Dennis, mangita tayo pag iba, no? Kay, according niya kay Sir Jumare, di kulang gid siya ang ila kita. Plus, nagdugang pa ang presyo sa gasolina nga padayon, no? Wala siya ba, Dennis, nagastagnan sa mula nga presyo, kundi padayon nga nagapadayon. So, ari liliwas si Sir. Ano man ang ibang pagid nga kuhaan mo sang imong kita? Amon lang na biyahe sa taxi. Ano mga diskarte niya? Na lang kung pilang ang matikom mo sa isang kadlaw nga pagbiyahe. Dili ka lang, sir, nga area na yon. Bilog mga Negros occidental eh. Kung may pasahero nga magpadulong. So mostly, dili ka gid ka, Dire kami sa South Terminal kapila kada adlaw. Pila nang edad mo, sir? 61 na eh. Anong mga diskarte ni Sir Abe? Yes, Mama Dennis. Ang kata si Sir, ako ng mga diskarte sa pagbiyahe nga maka-all-in ka man sa maka-boundary man sa Sir Papano? Sir, anong mga diskarte mo sa pagbiyahe para maka-income kami sa papano? Pila-pila lang sa mga mall kag terminal. Sa mga mall kag terminal daan, damo na may nagakadto, no? Kay sigurado nga may magwagi nga pasahero. Oo, naghalog-halog naman daan mo, Dennis, ato nga alert level status diri sa syudad sa Bacolod. So, sir, damo ka na pasahero siningad lang? Daw 5 pa lang alin sa aga. Mayo na mo, Dennis? Why nasabi galibot style na sa mundo parking na para magasto sa gasolina? Wala ka kalimot-libot, sir, ka parking ka na lang din. Oo. Pagdulong sang pasahero, balik na lang parking sa terminal o kon sa mall. Amon lang na hinahimo sa mga taxi driver kaya para nga hindi mag-uyang sa gasolina. Sakto gid, Papa Dennis. Sinungalan ni Sir? Ano, Papa Dennis? Sinungalan ni Sir David, Mr. Pangalan Taxi tagaliwat, Driver? Jumarihol yan. Jumarihol yan. Okay, sige. Membro man ko sang BBDC. Okay. Membro sa BBDC, Papa Dennis, si Sir Jomar Julian, isa ka taxi driver. Mga taxi driver, Bumbo Grislin, bumbo na yung monitor, magsakay ka? Yes, Papa Dennis, no? Ano mo man, nga gapamati sila sa bumbo. No, kay pag-abot na pa lang di. Na sila? Nahuya na sa Papa Dennis, kay bumbo ko, no? Hindi mahuya. Para, importante, Bumbo Grislin, balaan tabla direkta sa statemento nila, mga driver na ton, siling problema karon nila kahit kung kisati mas nami gagawin sila direkta mabalaan mo kahit at least makwantabla mabatsagan nila direkta efekto sila Bumbo Grislin mo. Yes, Pamo Dennis, ang atong mga drivers kid ang naga-suffer kid una, no, sa sininga padayon nga nagasaka ang presyo sang gasolina kag aring mga pasahero tama mo Dennis, so okay man na sila ya kay pila man lang ang saka sang plite ape, no, mga piso, no, sa mga drivers yate ang mga ang
Nabudlayan, kay madamo pa sila ya Bombo Dennis, ang galastuson pa. Kay may mga kabataan pang iba nga ibandaan niya Bombo Dennis, pag-upa lang nagsugod sa ginatawag nga pamilya. Ang jeepney, may mga jeepney ga park, bisan ka ba ng bisan 2 minutos, driver. Ari Bombo Dennis, matabok ka sa okay. iyak Bombo Dennis. Stop anay traffic, kay matabok si Bombo Grizzly, no? Kay kablo ka, ang aton nga mga jeepney driver po, isa pagini, si Pablo jeepney driver, tada, ha? Balaan ta naman na, Bombo Dennis, yes. hapon, sir. Ario, Bombo Okay. Dennis, sister. Sige. Ay, wala siya gali Bombo Dennis, sister. Sige, thank you. Ari na lang. Ka Bombo Ari, Grizzly sister, na, ang dason sa una kong ipalapitan. Mga Ay, jeepney. sir, si Bombo Grizzly ngayong ulto, pangalan to, sir? Jerry. Jerry? Francisco. Jerry, ano kayo? Francisco. Francisco. Francisco, si Jerry, Bombo Dennis. Sir Jerry. Sir, pila ka nakatuig nga nagabiyay? 25 years na ko din. 25 years? Pila na edad mo? 41. 41. Ba ka bata pa Bombo Dennis susugod si sir? So, ano man sir ang imo nga reaksyon no kag ang imo sa mga status kahit nga nagapadayon usa ka sang presyo sang gasolina? Ang amo lang tani, blind ng depende naman ni kay te dapat ni tani ya kung magsaka na magid yang crudo, te dapat tani sakasakaan man nila tani ang plite. Kay te hindi siya porsyon mo. Oo. Amo mo lang nga kung ma-comment ka. Masakaan ang plete? Oo, sakakaan lang tani nga. Pila ka pesos? Mga 5 pesos, bro. Oo, pwede na sa 15. Oo, ano imo ruta gani? Shopping Libertad. Shopping Libertad, Tulasan. Pila ganing plete halin di pa ka? Pulo. So far pa ka muna sa kapisan piso? Why? Di kalayo lang kayo, 55 subong ang diesel. Ang amon plite, ito pulo ang ruta. Ang isa ka ulo katawa, pulo. Layo lang kayo. Oo. So, madayo na yung transport, strike? No comment na lang ako, ko kabalo. Oo, pero sir, mo na imo nga gusto, no? Solusyon? Ang solusyon, kung hindi na magtitani, magnubo na, kasakaan lang ganang plate, nga may dala man kami, mabuhi, manamo namon pamilya. Okay. Kaya sa dason daan, nga si Mana, masaka pagig ko, no? Dira pagig yan, ambot lang, ano na lang din siya. Tinga mo ginawa na lang ginamon nga mabuhi ng pamilya na. Oo. Pila mga kabataan ta, Sir Jerry? Duwa lang gito bilog. Mga pilang edad? Ang isa 11, ang isa 13. Oo. Kaya ano pagid ang ginakuha nyo sang income? Wala na. Mamo na lang gid na si Mrs. Wala mo nobra. Wala na gid ni sa wala nag wala nagig kami guro hindi nagig umuwi sa akong pamilya kaya mo ako lang gid sa ligan nila. Oo. Na lang gid. Imo ni ginapanagyan. Hindi ka rent lang ko. Pila man ang rent? 800. So, Bobo Dennis, 800 pagkidya, 800 pesos. So, compare mo sa taxi, 600 pesos lang. Kasi may pasero, dabis, isa lang ang pasero, makutabi mo mo kung sugot mo siya, kung saka sa plite. Pasero, medyo delayed ang atong sulod. Triko, makuta, kasi may mangkot lang nga pasero, makuton mo kung sugot mo siya, kung magsaka ang plitihan nila. Abay, basta kung may arang malapot ng pasero niya. So, Bobo Dennis. Okay. Dali lang yun, no? Makakadto sa pasayro, Bamando. Okay. Ibisan kuhan lang, gamay lang. Sugot siya. O, ikaw naman. Ma'am, yung kaso nga. Ano lang, arang insaktuan lang man. Mga 5 pesos. Okay lang, sa amon gani, ma'am, nga tig 20 na lang ganing sukot dito sa amon. Tig-jeep pa nga daan. Pero may kagagwa. Hindi, ma'am, sa isa ka bulan, kadua ka simana, dito so, okay lang din magpasaka, plite mga drivers. Ay, kami makaintindi man kami, ma'am, kayo ko may araw po kami pamilya, di sila may pamilya, magpwede magkaon din na iya. Nagkadiin ka, ma'am? Nagasagay ko ba lang, ma'am? Pero may ka sa Bacolod City? Dili ko sa Bacolod ng 2 years na wala ka pulis sa Sagay. Dobra ka di. Ano pangalan ka, ma'am? Jonah May. Jonah May? Jonah May. Lido? Ancho. Ancho? Pancho. Pancho. May mga kabataan ka na, ma'am? Wala, bata pa. Kababayan mong lay. Okay. Thank you, good, ma'am.
Okay. Bumugreslen? Bumugreslen? Ni Kalagad. Bumugreslen? Kalagad. Bumugreslen, medyo gamay-gamay. May dula-dula ang imo nga signal. Mayo man ko sa mga pasero tungkol kay hindi man bla So, bumugreslen. Dennis, sugot si ma'am, no, nga magpasaka sang plate. Mama Dennis. Sini ko mayo man ko may mga pasero kita na kay Chinde kay tining saka sa plasting at sa ato mga driver. And Chinde man na kay balata driver taga pangabuhi man, na. Masingkom natin sa subong nga chimpo guro bumugreslen medyo tindanay lanay na ang tanan na kay tanan tali siling ko apektado sa pagsaka sa nga presyo sa nga petrolyo bombo Graceland. Isakto ginaba Dennis, ang sapat sining problema mo rin subong kay hindi kita mapunggan ang pagsaka sa presyo sa gasolina. Ang pag-insindihan ay nalanggit, no? Kung so, pares kay ma'am doon namin, silihan niya, posible, no, na magsaka ang presyo or ang plate, okay lang man sa iya pa man. I'm sure sa ibang mga pasero, okay lang man mo din. Sige, at least nakuhanta direkta nga sentimento sa mga driver naton kag pasero sining problema karon krisis na sa presyo sa nga produkto sa petrolyo. Bombo Graceland? Yes, kung Dennis, alabi pagid no, okay man lang kung magsaka pagid ang sweldo tayo sa mga kauturan lang ang nagabiyahe. Sige. Yes, so Dennis, live dito rin sa South Terminal, Sudad sa Bacolod, dinisig Bombo Grace Innovaton, nag-report para sa sa Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, sa Radyo, Bombo. Damo salamat Bombo Graceland Lobaton, live report sa patrol dito sa may South Terminal. Ang direktang sentimento kag pahayag man sa ato sining driver, jeepney driver, taxi driver kag pasahero, no? Kasi ito tanan tadi apektado. Di sa ato sa may makasalbar, na once nga ang presyo na sa produkto sa petrolyo ang magtimbuok tanan, sunod-sunod na mga kebinan. At sining ko mo sinitablang at sinidana lanta, no? As driver, as commuter, as ordinaryo ng pumuluyo, no, kay tanan tadi apektado pati kabenti ni mga jeepney driver tamo halin ka sa terminal, bayad ka terminal fee, bayad ka to sa nagapasaka sa pasero, samtang nagalakat ka kung sa makagi ka sa mga bangga-bangga, no? May mga downtown, may mga barker, paglakat sing imo sa lakyan, hatag raman to, matyagan ko ang do 1/3 guro sing collections driver, katulad sa mga barker kay mga terminal fee nila ni. Dugang pagina, gabuhin pagina ila sining collection mo, gabuhin pagina income nila, si Pabla sa kadlaw, halin sa pagbiyahe nila, hasta paggrahe, pila ka barker, agyan na si libot sa bilog yung downtown area. Bisan tag lima lang na pisos kada barker. Halin ka sa North Terminal, pagkatito ko sa Libertad, pila ka barker, agyan mo da. Pagalay mo naman sa Libertad, pabalik ka sa North Terminal, pila na mga barker, agyan mo da. Ti pila ka lima sina sa isa kadlaw, abe. Ti dugang buhin sa collection or sa income sa mga driver na ton. Manang isa pag mga faktor kung nga nagagamay nag-income sa aton sining mga driver, yung mga taxi driver talaga paugat na sa unay mga driver taxi kita mo ga kung daw wala pasahero sa mga mall kag sa mga terminal malambiyong na sila, sudlon na mga dalanon da kay basi may mga pasahero bala sa dalan, subungway na pulo paugat na sa terminal da kag mga mall para at least hindi magasto sa krudo, sing gasolina dira. Muna manas tayo sa muti manching dilo diskarte naman lang niya, no? Para mabuhi-buhi lang naman nato sining mga drivers ila taga-adlaw yang pagbiyahe. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos na ang nakaligad sa takna ang alaw na sa hapon. At sa ato ko ito pagpilagid ka mga balita, mga reports sa ato sining mga patrol reporter, dire kita na yung makabinan, no? Sining sa gyapon ito ni matalikdan ang nagkatabok ron sa Ukraine, no? Kaya na sing aga, may sa kung malabati ayo sa aton sining Bombo Network News kinas nga aga may arak kita sing ang news center nato nag-interview sing apat ka mga Ukrainian, nga ari na dili si Pilipinas gistar na nakapangasawa, nakabuo na sa pamilya diri sa Pilipinas, ang ibang ganing
pila ka members pamilya do ari naman di, no? Pero the rest nga mga members pamilya nila to pati na bilang Japon sa Ukraine, no? So may mga apelasyon sila, may panawagan, mga kaibanan sa gobyerno sa Russia, sa gobyerno sa Ukraine, sa ilang mga himata, membros ng pamilya nga ginakabalakan ng karon ato pa sa pungsod Ukraine. Mga kaibanan, kaya hindi mo balaan senaryo dito mo. Hindi mo pakta ng sitwasyon. From time to time may nagalinupok sa mga mga major cities sa Ukraine. May mga missile attack, may mga artillery attack, may mga pagpangbomba sa eroplano. May mga paglinupok ikan sa mga machine gun sa mga armored personnel carrier. May mga tangke nga pang-tiro sa mga building. Hindi mo na paktan, tibasi bala, saling ko matalangan ka na. Kaya bala yan, hindi mo na mangilala sibilyan ka kung militar. Kung hindi niya mapuntariya, kung hindi niya magdulog, hindi matupat, kunara ka na, sinsya ka. Umasenta bala, damo na sa mga Ukrainian nga nangin, mga Ukrainian nga civilian nga nangin collateral damage. Nangin casualty. Sining ginhimo nga agresyon, ginhimo nga invasion sang Russia sa pungsod Ukraine. Pamatian tabalang apelasyon sining mga Ukrainians ang arredo sa Pilipinas kaina sa interview sa aton sining Bombo News Center. So, first of all, yes, we were trying to ask for financial help also from Philippines, just to support those mothers and kids, those wounded people. All the countries are trying to help. So we are also doing our best. That's why even on the consulate page, there is also the link which you can see. And whoever wish to participate, it's always welcome and appreciated. So, and another thing, it would be really, really great if we could easily or in easier way to bring our friends and families, for example, even to Philippines. I know it's far. So far, people mostly move into the neighboring countries with Ukraine. But if there is a chance, if there is easier procedure of moving our people to Philippines, like some of them, for example, some of my friends who are working in IT companies, in US IT companies, they could use this chance because their company has offices in Manila also. We could help them with accommodation. We could give them, provide them some room or space to live. We would provide them our support. But hopefully that there will be easier way to bring them here, with their visas and with everything. Thank you. Okay, what about you, Miss Elena Bekova, please? Go ahead, ma'am. Yes. Well, it's hard to to find the words. I appreciate the fact that the Philippines joined the international community and condemned what Russia is doing right now, condemned this unnecessary and unthinkable war that is going on right now. I also would like to ask anyone who has any way to support Ukraine, be it financially or just through spreading the truth, among your friends, among anyone you know on social media. It's really very powerful because we can see now that the Russian propaganda is almost bulletproof at this moment, and so we really need the whole world to help us to get through that wall and to really make the whole world support us and help stop this as soon as possible. Okay, thank you for that. Can we also hear a brief parting words, Sir Max? Go ahead, please. I want to address some people in the Philippines that spread
Russian propaganda. A lot of people who stand on anti-American or anti-West, as they call it, side of the people here, they tend to share Russian propaganda. Please stop doing that. It's very much not helping. It's misinforming the people, saying Russia is trying to protect Ukraine. It's nonsense. So please stop doing that. If you want to help Ukraine, then spread the truth. Russia is attacking Ukraine and trying to invade it. Our fighters are dying. Our heroes, I would say, are dying every day to prevent it, but it's happening. So don't pretend like it's not. Okay. Don't pretend like it's something else. Okay. Thank you, Sir Max. And the last but not the least, Mr. Popov, your brief parting words and message. Go ahead, please. Thank you very much for that. So I would like to say that right now, unfortunately, we live in what some people are calling a post-truth society, where, as someone on American TV at some point recently said, the truth isn't truth anymore. A very prominent lawyer for former President Trump said the truth isn't truth. And in a sense, that is a fact, because the information that's being spun in different circles completely contradicts the other, and what people take as truth really depends on who they're listening to. So I appeal to everyone to try to look for different sources of information when basing their opinions about anything that is of any kind of importance, especially when it comes to political propaganda that is spun everywhere in the world. Every country and every media and news outlet is guilty of it to some extent, at least. Everybody has a certain kind of bias, but one thing is bias, and another thing is just simply saying that Ukraine is controlled by Nazis and drug addicts, that the government is illegitimate and has no legitimacy for existing in the first place. And when a government propaganda is saying this, millions and tens of millions of people are believing in it, and this can be really catastrophically dangerous to the point of what we're seeing today because of the spin of information. And I really urge everyone who wants to be informed about anything, really, that they really need to look at different sources of information from different sides, and really, if they want to make up their own minds, as they say, then it's really important to have a wide range of information. All right, guys, thank you so much for the support for this early morning interview. I guess our listeners and viewers for sure will pray for you guys and your family back in Ukraine. Thank you so much, guys. And actually, I'm very sorry. There's one more thing I really wanted to add. I forgot. Yes. I recently read in the news that in Filipino news that the presidential frontrunner Bongbong Marcos and his running mate Sara Duterte, they recently stated that they do not want to have any kind of a position on the Russian aggression, that they basically give a tacit support for the Russian invasion of Ukraine. And this really goes towards their support of the Chinese position, which is very much allied, as we all know, with Russia. So this is just something to really keep in mind, that those who support totalitarian regimes have a certain kind of mindset, and to have the very strong possibility of having this kind of leadership in this country that is bred from the tyrannical dictatorship of the past, and to have a clear sense of what we're going in the future and what's being supported. That is just something that could be very dangerous. Okay. Thank you for your comments on that, Mr. Dimitri Popov. Mga kaibigan, nabataan nyo atong komentaryo, no, payag, apelasyon, sining apat ka mga Ukrainians na sila tiyari sa Pilipinas, no? Iban dili tag 8 years nang nagatinir, ba sobra pa gani, no? Nakapangasawa, nakapamana, nakapundar na diri sa pamilya na sa pungsod Pilipinas. Mga kaibigan. By the way, no, first ining report plan naton nga nabato nga may una, no, nga
Russian general nga napatay sa enkwentro dito sa Ukraine. Ini suno sa claims ng Ukrainian Armed Forces. Suno sila diri nga report kay pagwa nga ining si Russian Major General Andriy Sokovitsky, Deputy Commander sang 41st Army Division sa Russia, ang napatay sa enkwentro against Ukrainian forces. Darito ini sa isang region sa part sang Ukraine, mga kaibanan. So ini ang announce ni Anton Gerasimchenko, ang advisor to Ukraine Minister of Internal Affairs, mga kaibanan. The Russian general has been destroyed in Ukraine. Mga kaibanan, tumod nila si Major General Andriy Sokovitsky nga napatay sa pag-enkwentro batok sa Ukrainian forces. Sa ila sini nga pila na kadlaw. Sobra sa kasimana yang pagsulod dito sa pungsod Ukraine. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligan stock na ngalaw na sa hapon. This time, kung antang report, si Bombo Andrew Burgos na at si Bombo Carla. Ang report ni Bombo Andrew Burgos na papigangot niya sa PPCRB, Pastoral Pastoral Council, makibanan kay Brigadier Saton de sa Bacolod, kay Sir ako father, Chris Gonzales, regarding sining pamulitika tabla ko sa balanta naman nga sinon sa nga politika ang simbahan, especially simbahan sa nga Romana Katolika daw nangin bukal gini sila particularmente sa pagpili sa nga mga kandidato. Sunod din si kay Father Chris Gonzales, pwede sila maka-endorso, pwede sila maka-inganyo or maka-endorse sa kandidato sa mga tumuloo, sa mga especialmente sa mga sumulunod sa simbahan sa Romano Katoliko, mga kaibigan, ginagduso di isang simbahan. Ang rason sa mga rason simbahan nga gusto nila nga mangin mabalaan sa tao kung sino na kadapat nagakabagay nga magadumala sa rinda sa aton sinipang gobyerno. Pila na lang March, March na subong, March, April, May, sobra na lang 2 bulan, ma-eleksyon na kita, kadasig lang, mga kabinan. Kasama mo na may magulo guidance kita. Makapag-ino kita kung sinugid ang nagkadapat nga mangin leader sa aton pungsod. Muna itong panawagan tama sa mga nagpapili niya. Kung may mga debate, kay mga forum, tambungan nyo. Kay kontrawon ta, isa sa mga pumagi mo, nga mabalaan man sing pumuluyo, sing bumuluto, kung sinok mo. Bala, nagkadapat ka mo, ngay butang sa poder, o dapat ka mo nga kakasuna sa poder, mga kabinan. Sa Rio, ang report ni Bombo Andrew Burgos. Bombo Andrew, mayong hapon kamin. Bombo Dennis, may mga pamangkot kung pwede ba lang maka-endorse o kung pwede ba lang maka-pili based ang mga kandidato ang mga katapos ng kaparian Bombo Dennis. So, ang sala ng Silingon tra Bombo Dennis, kag isa lang ang sabat, so pwede gid, no? So, mismo Bombo Dennis, isa ka po lawyer o kung election lawyer, may ginpahayag ni sa Bombo Dennis nga, nga hindi bila makamasil nga tumbingan not liable, no? Not liable ang mga kaparian when it comes sa pag introduce o kung magpapili man Bombo Dennis o kung magpili sila sa ilaning future leader. So nagsiling diri Bombo Dennis sa ka-election lawyer nga not liable for any election offense. Ang pilani ka mga kaparian, no? So especially diri sa ato
ang Simbahan Katoliko Bumbutenes. Makitaan gid naton nga may mga pilanis lang na hiligan grabe o kung nagustuhan nga mga future leader diri sa aton, especially mga kandidato nga gusto mo magpapili Bumbutenes sa anong asahi man bisang posisyon sa sini nga May 9, 2022 elections Bumbutenes. So diri naton ginkuan sa mga pananawan kag pahayag mismo no ang director ng PPCRV o na Parish Pastoral Council for Responsible Voting na kay Father Chris Gonzales Bumbutenes nga mo man ang directors ng Social Action Centers ng Diocese of Bacolod. So para sila yung Bumbutenes okay gid sila yan, no? Very open sila, especially sa bayan sang simbahan kung sino ning ila gusto, no? Pero hindi lang islanay kung Bumbutenes maghatag sang ilan ning mga pangalan sang mga future leaders no ilan ning nagustuhan. Kaya Bumbutenes now ginahulat pag inidaan ang tiyempo sang local election bala nga magasugod na ang pagpangampanya sa Marso 25 Bumbutenes. So nagahilapit na gid no. So nagsiling man mismo si Father Chris Gonzales yang kung ano gid man niya Bumbutenes ang gusto sang kadamaan especially sa mga kaparian well kung sano pati do general naman lang niya Bumbutenes ang ilang nga desisyon no kag kung sano pati dra na lang ilang nga boto kung sino ya ang ilang nga gusto nga mangin leader kung mangin presidente o kung may especially diri sa aton sa Bacolod kag sa bilog man nga pungsod Pilipinas Bumbutenes no ang kaparian niya ti isang una dahil ginahambalan gina Bumbutenes nga non-partisan sila no kung why gid sa Bumbutenes nagapakilala o kung nagapabalo kung sino ning ilabi nga gusto nga politiko nga pagasuportahan but as of now Bumbutenes dito open naman no may mga pagsulundan naman Bumbutenes nga nagahatag man bisang freedom no to express ang pila ni ka mga desisyon sa aton nga mga kadaisa diri sa aton especially ang mga kaparian no nga maghahatag sila Bumbutenes ang suporta sa ilan nga nahiligan nga kandidato o kung kandidata Bumbutenes no sa sini nga eleksyon kaya nga eleksyon Bumbutenes basta istoryahan basta religion na gani damo gid ni Bumbutenes naga-question o kung damo bala mali siya no may mga piladang ka mga religious sect daan yang nga kung sino yang pilion sa ilang nga leader sa tanan nga mga tumuluo pag sumulunod Bumbutenes amo lang na yang boto no dara na lagi ni sila magaboto kung sino ning suportahan sa ilang leader ang sabahin sa mga paparian especially sa Catholic churches no sa mga pastoral diri sa aton sa Pilipinas Bumbutenes sa mga paparian no kung sino yung ilayang handa nga tudo suporta ti dragi sila Bumbutenes pabutyag no kay wala niya subong sila yung ginabawalan man ginatagaan gid sa Bumbutenes kay kayunan nga magpabatsyag no kag magpakita gid sang iya nga political views man para sila Bumbutenes hindi maginiya kung hindi mo gid pagpadalman ang nasaling nga politika hindi niya Bumbutenes na ginatawag nga malya o kung mahigko drabing mga activities nga involved basta politics ang pag-istoryahan Bumbutenes. Kahit tinawalan ta Bombo Andros sa rulings ang COMELEC sa mandatos karon sang Civil Service Commission no ang ginadumalian lang mag-endorso sa mga kandidato ni mga ara nga obra sa aton nga gobyerno particularmente mga regular naton nga mga empleyado bumado ginadumalian sila mag sok-sok sang mga panapton nga may daw serve kampanya sa isa kandidato. Nga dumalian sila mag-endorso sa kandidato. Nga dumalian sila mag-upod kampanya sa mga kandidato. Alam mo na naman, ako bumbando nga dumalian karon po. Iniwan niya, pwede ka-endorso mo. Luwas abi sa pila ka mga kumbuyahan. Nga sinitati, may ara sila yung company ruling ati hindi ka pwede man ka-endorso for the rest niya pwede kita Bombo Andro. Yes correct Bumbutenes ikaw tanawon na naton gina-remind gina sila sang especially ang mga government employees mga from personnel gid Bumbutenes sila ginahambalan yang non-partisan gid bala o mga apolitical type of government employees gid big no gina Bumbutenes basta magpabutyag sila sa ilabing nagustuhan nga leader no sa atong mga kapulisan mangin neutral kag sa atong mga sundalo man Bumbutenes mangin neutral kag bisan din kita magkadto nga mga government agencies kay gasiling gid sila Bumbutenes nga hindi gid pwede mag-participate o kon magpabutyag sang imo ni nga
ginasuportahan grabe nga politiko, kaya nga political views ng kada isa Bombodenes is different sa akon kag sa imo man mo, no? So ang sa bahay naman yan sa gobyerno Bombodenes, mangin ano lang gid sa middle ka lang gid, no? O neutral, di ba? Hindi kaya sa pink, sa pula, sa green, sa blue or whatsoever, grabe Bombodenes. So kung sa rainbow, grabe nga mga color, grabe nga gina-represent para sa kada isa, grabe nga mga politician. Well, it's better na lang gid nga hindi ka lang gid mag-intra, no? Kay mag-abot lang ng tion dra ya kung kung adlaw na gid Bombodenes ang May 9. Titra mo na lang ni isulat. I-keep mo na lang ginasimo personal, no? Kung sino imo yang ginboto, but hindi mo yung pag-publicize. So kung i-post mo sa social media o bisan na trabi mong Bombodenes ng mga platforms, trabi nga mga cause ng publicity dress ng imong information o kung sino trabi nga pagpili kung sino na nga politiko ang imo trabi nga napusan Bombodenes. So that's a big no kung kung government employee. Unlike sa aton kung ang iba nga mga citizens Bombodenes, pwede gina sila no? Basta hindi ka lang affiliated into the government Bombodenes. Kay siyempre dako gina nga question kung ikaw pakita gid ra ako magpabalog kung sino ang imo nga ginatudo nga ginasuportahan nga politiko Bombodenes. Kaya ng mga politician ng mga elected officials come and go na sila bombandro mo po kung ikaw yan permanente sa trabaho mo about halungan mo kay budlay. Correct. Amo na Bombodenes daan kabudlay sa sitwasyon subong nga matamat pa man lang kita bawi sa pila to ka mga kabudlayan nga ginhatag sa aton sang pandemic. Budlay na mawadang ka sang trabaho kung politika mo lang yang rason Bombodenes, no? Kay siyempre man ay Bombodenes sa mga papili ang may mga kwarta na sila kita yang kinanglan gid nato nya mga gimakas, no, para mai-suporta kita sa aton mga pamilya Bombodenes, makakao kita pila ka beses sa sulod sa kadlaw. Man na nila yang okay sila ya, no? Kay kung saan pa Bombodenes preparado na niya ang kwarta dira, napain na niya for campaign, for the personal use, na talana na niya Bombodenes, kita ya pagkikita ka, no? Nagabakasi kita ya para makatingwa, makita Bombodenes nga makalampuwas, bisa pa paano nga medyo magmulumagaan man nato nga pagpangabuhi, no? So sa sining election, amo pa mo pag Bombodenes mga kinanglan naton nga i-remind gid bala, no, nga hindi naton pagpersonalon kung ano ni mga political views sa kada isa sa aton. So nag-remind ba ng simbahan Bombodenes nga let's respect each other political views bala, no, perspectives ang isa kung sino dabing para siya bi maayod ang politiko, no? So respetuhon na naton kay siyempre Bombodenes. Sakto gina na mention mo kaminggo lang na sila matapos ang eleksyon, makapungko sila makuha na nilang ginahandom nilang posisyon. Well, sila na lang na yung bahala kung paano na nila balik doon, no, ang mga tao nga nagkulay kag nagsuporta man sila Bombodenes. Bombodenes may pahayag diri sa aton ang director sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga si Father Chris Gonzales. Para sa guban, ang mag-endorse ang mga candidates, actually they really have the freedom to do that, no? Wala sang nagahamper o kung nagahinder sa ilang legal nga mga layi, no? Amo na nga sa tutod lakit they are also considered citizens, di ba? So kung ikaw citizen, may kinamatarong ka man. Pero ang simbahan niya amo ang hindi man siguro nga prohibit, rather klaro nagalaygay sa amon bilang mga shepherds na dapat as much as we can dapat maging neutral kami, no? Kahit ang simbahan palalapitan sa tanan nga mga tao, ano man asa nga kolor ang iyabla nga political affiliation, no? So dapat lang dapat wala sa sang ginapanigan nga political color o kung political party. Pero hindi siya pwede nga maging neutral. Hindi siya pwede maging neutral. Why? Kay nga ang pari dapat nagapanindugan siya bahin sa kamatuoran, no, sa hustisya. For example, labi ko nga ini nga kandidato nag-espouse, no, nagaduso parte corruption, no, nakita sa mga kaparian nga hindi makapamayo sa mga katawhan, no, kay kadamo sa inustisya nga nagkalatabo sa likod sang sina nga politiko. So ang pare may moral obligation siya nga dapat
punggan ina no kung itudlo sa mga tao kung ano ang kamaturan. Pero as far as legal implications, daw wala ako sang may nahibalan. Although, yes, okay siya nga mag-endorse pero wala na naton gina-encourage. In fact, ang aton obispo nagambal na gidgani nga hindi kita ya mag-endorse. Dapat ma-remain kita neutral. Ang aton niya yang obra dapat ya is to be guideposts, no? Nagagiya sa mga tao kung anong husto, anong malain, ano ang ginahambal sa Diyos bahin sa sini, no? Kay dapat nga as much as he can, ang pare dapat magpabilin ng neutral. Pero ang mga tao ya sang simbahan, amo na ganing ginakinalain sini. Ang pare ya is not the church. Okay? Ang pare ya sila na mga ministro sang simbahan. Ang simbahan ya mas dako damo ya tao no sa simbahan. Amo na nga ginakinalain ginanaton tagaan naton sang distinguishing nga understanding ang pare kag ang laiko. Ang pare supposed to be hindi siya mag-endorse. Dapat tani no, pero hindi na siya gani legal iya no. Pero amo na yang hambal sa aton simbahan as much as he can tani hindi lang. Pero ang mga laiko nato niya ginatudloan ginaya sang simbahan nga dapat to take part no maging partisan kay kamo inyo niya battlefield ang politics. Ati kinakaon taman hadlo-adlaw. Kagkadamo gina of course no maski nga aton Ginoong Jesucristo bangod sa iyang mga pinindugan grabe man ang mga pagbatikos sa iya. So it comes with the job no. Kung ang iban gani nga simbahan nga naga-endorso gidya in fact wala niya aton gani gabaton pa kwarta pero wala man niya ginabatikos. Pero ang Catholic Church siya permi gina siya ginabato. But hindi man nga ginakalipay naton but we welcome that. We welcome that. It comes with the job. Yes, kami nga mga kapre nagapati kami Japon nga tama gid importante sa Japon ang papel namon una gid bilang mga kaparian na ara kami dapat na naggiya kung sa akong pag-interpretar ganiya it serves as the conscience of society no kag ang conscience of society cannot be silenced although society or the person no nga ginakonsensya would always want to silence the conscience gusto yan pay puson pero ang konsensya it is the job of the conscience to remind always that person or society kung i-apply ta sa simbahan no dapat ara lang tawo niya ang husto kag hindi ubra na isang konsensya pero pahipuson taman ang konsensya ambalan taman siya nga hipos da masigi na siya gyapon no pero ari man niya ang para sa mga katawhan naman niya nga dapat they should take a very active part dapat makigsilabot gid sila no kaya nga diri naton ipakita ang aton pagka-Kristiyano for love our country ang pagpahilang palangga naton sa pungsod naton Christian obligation sa ina. Sugo kita sang Ginoo nga maghimo sina. Kag magkontra sang kalainan, sang kabutigan, sang fake news, sang pagpangawat, basic na yang nga commandment sang Dios. So tani, lang tawon tani as buligay. Nagabuligay ang ministers ng simbahan, nagabinuligay kita upod sa aton nga mga katawhan. Isama lang ang bottom line sini, langga naton aton pungsod. Momo Dennis, no? So temo to ang pagpahayag man ni Father Chris Gonzales no sa ilan niyang mga political views sa mga kaparian isa nagikatiya Momo Dennis ang concern niya daan ti ang vote buying pala isubong niya Momo Dennis ari na ang ilan niyang bahin kung paano naman sa Momo Dennis magpabutsyag sa ilan ning political views no sa sining ng election. So while natin kabalo kung sino na yung ideya na Momo Dennis nga nagustuhan sa pila ka bilog ng mga presidential polls kag mga magapapili man diri sa aton sa lokal nga mga posisyon Momo Dennis to siriara na sila yung desisyon kay sila nga tigipusoon kag sa pinsar man no kung sino tayong ilang gusto nga mangin leader kung ano pala Momo Dennis nga mangin fit gid bala no sa sulod sa 3 ka tuig kag sa sulod sa 6 ka tuig nga mamuno sa bilog na pungsod Momo Dennis. Dati rin ni simbahan ta maghatag guidance bumano nagkabala hatag guidance sa aton tumuluo sa aton pumuluyo kung sino ang nagakadapat bumbuandro. Yes, amo na Momo Dennis ti araman sila nagaguide man no. Ti makita man naton to Momo Dennis nga may mga
gahatag man sila sang ano ni kani mga kaalam bala no nga ginabasiyaman sa Biblia bumbutin so kung sa panal nga kasulatan nga ma-reflect sang botante no sa sining eleksyon nga ti isa lang na ginapabutyag man bumbutin nga mangin patas kag mangin malinong ang ini nga palaputon nga national and local election bumbutin. Sige. Bombo Dennis para sa papangalagat sa Bombohanay sa Auto ini sa Bombo France Andrew Porgos. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Andrew Burgos. So daw maklaro man ang panagdaon ni Father Chris Gonzales na sa aton na PPCRB dito sa may San Sebastian Cathedral mga kebenan. Guidance na sila para at least mangin magkakuan na tabla magkapag-inuman ta kung sino nagkadapat naton nga ibutang sa pagginahom. 35 minutos na nakaligastat na ang alaw na sa pon. This time katapusan nga report di Bombo Carla May Defensor ang aton sining PNP Regional Office pasimete aton sining EOD division nag-conduct sang pag-training sa mga selected PNP personnel naton diri sa Region 6 o diri sa Western Visayas. Nga mo silang magapidalom karon sa paghanas sa bahin sang mga responde sini mga bomb threat o ning mga dispose sang bomba, may explosive, kung paano ini-threat, kay subong aton PNP, may ari nagili sing isa ka ginatawag nga remote control robot, nga kung daw tinibligid ang threat, sabi mga suspicious package, suspicious na nga mga bagay, nga sinita to, grabe gid ang iya sinabing in case nga mapatuda nga bomba sa posible sa kung maglupok triple to listen sa casualty human casualty particularly sa aton nga mga bomb expert ari ini nga tawag nga remote control nga robot nga muning magagiho magapalapit sa suspicious nga nga package nga believed to be basta explosive bomba so, may training na karon, may ginahanas sa aton nga PNP Regional Office. Sila mga selected nga mga PNP personnel nga mapaidalom sining nasabi iya nga trabaho. Na si Bombo Carla May Defensor, may pakiangot sa kay Police Major Gary Alan Rizoma, ang regional head sa ato sining PRO6 diri sa Western Visayas, nga isa sa mga nagpamuno sa patigayon sining training mga kabinan. So, aring kaundan ang report po si kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, may hapon, Kevin. Yes, Bombo Dennis. So, may arasang 30 ka mga PNP personnel, Bombo Dennis, ang train sa EOD6 o kung ng Explosive Ordnance Disposal Region 6, Bombo Dennis, sa may Regional Training Center Barangay Mansilingan sa syudad ng Bacolod, Bombo Dennis. Susunod kay Major Gary Alan Rizoma, may arasang 3 ka bulan nga training ang mga selected ng PNP personnel para undergo sa training sa paggamit ng mga Bombo Dennis, mga machines pwede i-gamiton nga subuon ini nga mga IED Bombo Dennis. So may ari ini sila nga present isa ka remote controlled nga robot Bombo Dennis. So amo ini ang detonate Bombo Dennis ang IED. So ini siya Bombo Dennis, hindi ini siya mawasaan kung naguba kung in case nga maglupok sa tupad mismo sa tubang sini mismo sang kini nga robot ang isa ka explosive Bombo Dennis. Kaya ini siya agikan ini siya sa pungsod bali anong kabilog ka unit sini nga robot ang gipadala diri sa Pilipinas kag isa ang nakaangkon ang Region 6 Bombo Dennis. So amo na may araman ini sila sang isa pa gid nga ginagamit nga X-ray Bombo Dennis. Amo ini ang ginagamit sang
naka-bomba suit ini sila pumadani, so pwede ini nila ma-extray ang isa ka explosive kung active ini bala o kung may wala sang unod o kung mayroon sang unod pumadani si may araman sang mag makabasa no kung may unod o kung wala, so ini isa ka x-ray. So mo niya mga bag-o nga mga equipment nga pwede iga-basa pag pwede iga-detonate ang mga IED bomba dali. So bomba dali pakatian bala nato no apaya gikan kay Major Gary Alan Kasuma, regional head sang PNPE ODC. Bali na siya ng kuwan na siya ng parts ng schooling ng pagkapo ng among health nga mga exercises. Bali kuwan na siya, one of sa mga main topics subjects ng among class. So nagpatigayon kami sa among mga so para sa ba daw nag-rehearsal kami sa amon nga mga capabilities sa among mga gamit in case so may mga bomb threat scenario or may mga respondihan kami in relation to explosive la. So sir, pila na diri ka bilog sir ang mga participants sir sang gipatigayon nyo sa nga training? So ang isa nga mga participants 30 na sila kabilog. So nag-start kita sang nag-klase na sang first week sang January. And then siguro matapos na puli mga middle of April. Patapos naman ang mga mga academics. So balik more on practical na kami. So na siya ang mga personnel halin na sa mga different provinces and cities sa Region 6. Ang focus kasi ng among schooling is more on explosive, study na ng explosive threats, and then mga countermeasures ang ginatawag sa mga IEDs nga aton nga mga tawag na aton nga mga ma-encounter sa mga tawag na mga example, mga bombing incident, IEDs, mga planting, mga bomb threat scenarios. Bali mo nga mo ginatudlo sa mga estudyante nga mag-countermeasure sa mga explosives. Okay, so ano na diri nga equipment ang gi-present niyo sir? Ang mga equipment na mo ng amon nga mga tawag na mga primero ang mga exercise naman ng part 1 is ang mga basic lang. So ang mga basic, mga gamit lang mga common nga mga aral sa aton nga mga panimalay nga muna ginagamit sa pag-counter sa explosive. And then ikadua, using with our bomb suit. So bali kung may bomb suit kita taas ang level sa threat sang explosive nga responde ng aton nga personnel. So bali gagamit kita sang robot, sang bomb suit. So just in case nga kung maglupok ang tao, hindi siya maigo o matamaan sang ginatawag nga blast effect sang aton explosive. And then ang third naman nga scenarios nga pakita to kahapon sa mga estudyante is ang using with combination with robot and bomb suit. So bali yung ginatawag nga robot, bali amo na sa doon ginatawag nga do high level na siya nga threat bala nga hindi na pwede kadtuan sa aton nga canine dogs sa aton nga mga personnel anytime pwede siya mag-explode or may remote nga some other persons nga aralan sa palibot. So ginagamitan natin sa robot kaya kung maglupok yung explosive wala kita may madamis nga personnel or ang aton nga mga canine dogs. So amo na aton nga mga latest nga mga gamit diri sa aton nga UD. Okay. So ano ni siya sir ang tawagin ni sa ini nga robot sir? Paling ng isang robot na bag-una sa hindi ko paling I'm not so super good familiar sila sa mga iyang nga model, pero kuha na naton hindi mo man na siya pero na siyang purposely ang explain ko na sa mo ang purpose sa ginaya kuha sa mga mag-disrupt sa aton nga mga explosive. For example, mano-mano na to niya gina-disrupt using disruptor ang isa ka explosive. Ara siya sa robot is combine, naka-invade na tanan. Ara na da siya, pwede mo siya nga ma-cut ang wire, pwede mo siya ma-disrupt ang isa ka explosive with using robot and using one operator only lang. So wali ang atong operator, so mga 100 meters away para hindi mo siya maigo. So with complete camera and ang mga mga sensors na ma-detect niya ang robot. Sir, no, may maglupok, sir.
saya, sir, posibilidad nga magbuba gid ini sa sir. Ay, hindi man. Kaya nasa na-design na siya sang pali na siya donated from the US government. Okay. Nga inasal yung mga na nag-donate sa aton sa Bilog ng Pilipinas at sa EOD division naton sa PNP. Bali inasa na ka-design sa mag-makuha sa impact or nato sa blast effects ng aton nga isang explosive. So hindi sa basta-basta magubaya. Bali na-design gina saya sa amuna nga mga senaryo. Saan ganun sir nga sa atubang niya mismo magalupok ang explosive, hindi siya dali-dali maguba. Hindi kay hard material ang gingamit na da. Tapos may ara pag kahapon pag nga isa ka part na to nga before nga using tanan sa aton nga mga equipment kung paano naton operasyon na ang isa ka explosive. We are using also sang ginatawag nga X-ray machine. So may mga X-ray machine kita nga for example isa ka object na i-X-ray na para ma-determine naton kung may unod o kung wala. So bali ang isa naton ka purpose na da at ang X-ray. Kaya kung wala man lang sa unod siyang ginatawag ng explosive, so bali pwede naton ma-hand entry na lang or pwede lang naton na mabuksan without sang ginatawag na nga threat na. Para ang purpose ng isa ka sa X-ray, basahon niya to kung anong sa sulod to, kung wala man lang siyang ginatawag nga threat, pwede naton ma-hand entry para wala na siyang ginatawag nga mga lupok sa mga mabatian sa palibot. So, just in case na may arang mga bomb threat or IEDs. So sir, may ara man sa sir sang equipment sir para palapit dito sa isa ka bagay nga mag-X-ray sir. Ang nang X-ray na yun na manumano na naton using sang aton personnel with bomb suit. So ginaparapitan na siya and then before magparapit ng tao siyempre naka-equip sang bomb suit para nga hindi siya harm sang explosive just in case nga maglupok. Mga mo na sa mga aton yung mga latest mga ginagamit sa aton yung parts ng aton yung EOD. Yes sir. So ini mga pila ni sir kabulan sir ang training sini sir sa PNP personnel? Ang mga 3 months sa from January to April. Actually na sila before sa training depende sa rank na kung si sinoda ang nakapasar kag sino actually before naton bisa nakapasar siya gina-background check sa aton yung mga unit para nga ang aton nga mga personnel nga nag-join sa inang schooling na fully na background check. Mabadanis. So, mabadanis rin ang pahayagikan kay Major Gary Alana Suma regarding sa ginapatigayan nilang training sa 30 ka mga PNP personnel sa Western Visayas, Mabadanis. Sige. Mabadanis sa mga report, sinikan sa patrolin si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat Bumbo Carla May Defensor. Samayan mo na, at least may mga eksperto kita pagid dugang sa aton hanay sang PNP nga maggamit sining mga moderno na naton karon nga mga kagamitan sa bahin sa pag-responde sa mga bomb threat, no? Mga explosive threat, no? Sa aton sining nga sosyedad. 46 minutos sa nakalikan sa na alaw na sa hapon. Ginakulapos sa tiyempo sa ato palagad sa inyo platuntunan bombuanay sa Udto. Sanbay na kamo sa masunod nga programa. Kahapon lamang po si kay Bombo Jas de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica, pras Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bumbo! Bumbo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio